Hey Lisa, hello, hello, hello. Hello. तेरे लिए कुछ भी कर जाऊंगा। Hello bai, hor kaham nono. I Lana, nwng din dotino phaikha bwlasa. Like ri rigadi Lana. Hor kaham nono bo, maidi chakha sagadi. Lana, Lana, maidi chakha, like ri rigadi mwnai. Borok phaiya kota. Ma khobor Lisa, ma khobor Lisa. Kaham khobor. Kaham khobor. Lana biyang thangkha, horni mairok chakha de, mui bai chakha sa. O iko bo bai chao, a bai iko khaklu gai tai khe dal songo. Nwng khai tamo bai chakha mwnai, horni mai de chakha? Nwng like khaiya khuna Lana, like khai rigadi do. Fan rwkhai bo kongrai bo. Nwng ang jokon ne Lisa, nwng ang jokon ne Lisa, tamni saka hapus muriga chanani nai tongo. O tamo mui songkha, Lisa mai de chakha, like kisa join, okay. Dam rit, nono join khai rik agoi, add khai rika nono. Nukha na ble group o. Mai chakha dara, ko khaklu bai a songo tai khe dal songo, nwng tam bai mai chakha saka dara. Lamsogo nono, welcome, welcome. Nono ang group o tai rikha, da BMC ri horo. Nwng angni jagun ne. Tamo saka mankhe, mankha group o, o, o. Yoro teibo borok danai to add khainai. Muya hakwtwi, o ma, muya hakwtwi si chao. Oh my God, muya hakwtwi si, muya hakwtwi bai si maisa phula nale. Ang khai muya hakwtwi mas mase khumla sa, muya bazar ni tamjani dalukjak bosok gwnang manmani, omo si chao. Bwskango. Khao kisa kisa mo. Ang Kamalpur se beraina phaijak. O haida, samni aro beraina thangkha sa dara no. I love you ta. Mung, mungduk ang. Kya bol raha hai? Ko dara nwng samni aro beraina thang. Shakti, hello, hello Shakti mwnai, like khai rwkhe to mwnai. Tamo mai chakha sagadi. Yong songni nogo onso o. Dara nwng tai kebo sinijak da tong? Ako number rohordi ta chini o group ni. Ang add khai riwano do. I love you bol raha hu maine Lisa. Okay, okay, okay. I love you hwnwi sai tong. Anar khai I love you, I love you ni mela si. तेरे लिए कुछ भी कर जाऊंगा। mobile se abo off wng thangkha. Dara ni video bo kusung mar mar tongo. Damri ni video. Akon horano hwnsa e sabo sabo tongnai nai di hinkhe o group bono ri hori ang add khai rwmani ta norok to group admin ya ba add khaima se. Hello sabo sabo tong like khai rwkhe di right side o three dot tongo jotoni saka o kona o oro thang like khai rwkhe di do sabo tong please. Ang nini live video nainani naising tongo o hai de ang obo bagwi noita wngya sani tini doti no phaikha do. Ko 54 no phaikha tamo khai tong o ang haino ko live rok khai tongo Suman Debbarma. Dara da kwlai kha like khai rwkhe di right side o three dot tongo do jotoni saka o tinta dot tongo oro thang like khai rwkhe di do jara like khai koro kwtal o. Thank you Lisa video kok sama bagwi mar mar no nini video rok kusungo dara views rok bo mota moti thangla dara kaham khai khai di teibo Lisa 1 minute I am come back. Okay, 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 like da khai rikha. Three likes ikule Suman Debbarma. Nwng right side o three dot tongo do, jotoni sak kona o nai di, jotoni saka o. Hwnkhe aro thangwi like khai di kisa, tamo doti phaiya sansa. Ang 9ta bajina swkang phaikha lana, 9ta bajina swkang phaikha tini. Hwnkhe 8:54 phaikha. Nwng bai kok sana bagwi dati dati ma phai. Chajakna chajakya abo audience rok se sai mano. Chajago, chajago dara. Chajago chwngni video no. Hello, hello, hello. Sabo koi jona tong ba, jona tongo tamo like khainai kwrwi kebo phano. Right side o three dot tongo, like khai rwbai khe di kisa please. Sabo tong. Oi bai Lisa, tini ang mai chaya han sao. Tini ang mai chaya han. Tangwi chaya sa Sokti. Tangwi mai chaya wngnai sa nwng tini. Sokti like khai rwkhe di to mwnai. Three like siko bole. Sokti chakhumra rujujak hinjakmani da BM bai. आपका नाम क्या है बहन जी? Anisha, Anisha. ANIHHA. Anisha. Tangwi mai chaya sakate, Damri mai de chakha sakate, mai de chakha ni sakomo. Se khoni sabole yongni bwsla jor se phaijak hinwi yong soro hinwi. Tamo mairok ma chaya khuda o tis wngmani saka dara. Mui kotor bai se mai masa thoto tini kusu. And from, I am from Tripura. Chaya khon so. I tini khai desi tok bai se mai masa masa thotong tong khang le nugui tong khe. Desi tok bai ni mai chari jak nai ta tini. Otis ba ko. Tamo dara nwng ko boni bagwi da thang? Bo shoot khaina bagwi da thang, video da shoot khaina thang? Biyang se hap tongwi jama. Comment pori gana. Biyang thangkha. Sokti tamo break up da wng lang tongma. Party ni busy hwnwi sa are. Ini short ni bagwi ya special invite se. Invite o se phaio, acha. Okay. Hwnkhe tara tini da thangna. Sabo tong like khai ridi, ang se sali ang kha like khai khai tongma sidi morok. Hello Lisa, hello, hello Manoram, hello. Welcome, welcome, welcome. Like kar do please. Tini rw phaio hinsa o, tini sabo na. Ang group o borok se bangya khuna dara, how are you Lisa? Maybe. I am fine. Tini no fine so. Oh. Hwnkhe buphuru dara nwng saichung da thang. Like the Lisa sweetheart. Okay, thank you, thank you so much. Like si phaya yang khai. 3 like se agini already 3 like no tong tong. Tinjona phaio hwnsa, o tinjona da new friend join me yaar, ha, o join khaibidi bobo bai jotono special invite ma, oh my God. Ke abono abhi to party shuru hui hai, wnglai tonglai kha ta norok na, 4 like done Lisa sweetheart, thank you, thank you, thank you so much, Manuram. Like khainai kwrwi sabo tong, like khaidi, 11 jona nukjagwi tong bwle. Right side o three dot tongo, jotoni saka o nai naidi, ani bokhorok saka o tinta dot tongo, oro thang like khairi bai khe tei sabo like khaiya kho kwpal. Okay, fine kha ang hinsa, on phaikha ang hinsa. Bai Bindiya, like khairi gidi 5 like done mwnai. Okay, thank you bai Manisha, manchi saka saka de, horni tamrok mui songkha. Bai Bindiya, boss, like khairi gidi. Boss, tamo bai mai chakha nwng, nini aming bai a bangkhar twlang thangjakmani, nwng tamo wngkha sakra tra kap kha, komui binoi khai, sinjo, aming no paiya bo, ai bagwi no, sinjo ni bagwi no, haino nahar tong tongo bo. Tamo like done, okay, thank you, thank you. Tamo saka 3 pack ho gaya Lisa ba. Tamni gorom lasa kustini, jesper chaya khun sao, mai chabaya kono no. Kiting sorry hin sao, like done, like done. Okay, thank you. Norok phaima bagwi phla, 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 phla like bari hu. Atang thaka thaijang tinta tongmani. Mwnwijak kaisa photo rila hin sao. Amono mwnwijak. Meng thangkha, ani comment se building kwmai thangbai kha. Bindiya mora sele hinwi sao, bai Bindiya tini thui tongma se a bangkhar twlangjak kha po, aming bai kwpal, a se majaliya po, hamjakma jwngjal tongkha, doti kaijak di tang lai sidi, kaijak di tang lai sidi. Tamrok saka bai Sampli hinwi sai tongkha. Bai Monisha tamo wngkha bokhorok bukhuruk tungphlajak aswk hoki hai khe tamo sori kiting hinwi. Kekle khai mwnwi tong hinwi sa, nwng nini mokol keklani bagwi se nwng hai khe nugo do. Nwng doctor o thangwi kisa operation khaijagwi nagardi do nini mokolni rang pusuya khe ang ri horano ta uanadi. Oi mwnai thansa hinwi sa, da Amrit ani live phaiya nwng da Amrit beraina thangjak. Bua phunukjak si ridi hinwi sao. Ang bo tabuk le bono bua phunukjak naituk ri mano bono no. Emon, emon abo khaio sailab kwrwi. Nono rang horgra na, okay rang hordi. Kunuya bai hinwi sao. Sam bai, sam mai chakha de hinwi swngmani ta. Thansa tini bohok samani barijagwi tongkho. Samundar pe, tama? Samundar ke pani gehra hai, mera dil bahut gehra hai. O sanam, ye dil tere bina kam hai. Lisa baby, joldi cha baby. Hot hot sa. Kiting jolijak tongo ano, tangwi jen jolijak tong po, miya watwi bagwi phai manliya Bindiya tini Kamalpur phai se phone charge o miya watwi wakha po. Kiting nono tabuk call khainai hinwi sao, o call khainai po. Chakha ang, mo mwnai thansa tamo buya mang phunuk, bua mang phunuk tongkha sa jok. Mwnwina muchungjago, hello Monu Debbarma join me yaar, boro Monu tong boro. Hello Sampli ni vlog hwnwi sai tongkha. Hi bai Lisa, hello Sahil, like khairigiri Sahil. Warik ti kok sana seleliya de, hinwi sao, seleya, tangwi selenaisa. Okay bai Sampli hinwi sao. Hai, ko thansa miya horo bohok sajakmani bai Sampli. Abono tabuk taisa uthalina nai tongkha bini ang saiman bwle. Hai Manuram hinwi sao, thansa muitu de manai, manai tong nwng hinwi sao. Muitu de manai tong nwng, Bindiya mai cha cha khailai de. Bai Bindiya mai si chaya putini. Sa please join me yaar. Tamno boss hinso. Rohan mwnai. Rohan. Mai sampli tamo mai chao sagani. Tamo mui rok songkha. Chaya mai ang da Omrit. Diet khai tongo bo diet. Sampli ni vlog. How are you? Bai Sampli no kisa like khai tongkha bo. Ani bagwi nwng bai mang kok sai tongo. Okay, mono hwnsa. Mosdeng bai cha chakha, mai chakha na. Abaino bukhuk sajago, bohok sajago. Kiting nono call khainai de ang sadi. Ai tak bono call khainai hin tong, olo khainai de. Biyang biyang thanani bagwi sai tonglaikha. Biyang thangna good satro. Nwng good hwnma kwlaikha, Sampli vlog, how are you? Hinwi swngma bo, o, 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 hai se na, hani bagwi sa good hinwi. Chaya hinkhe le, Bindiya slim wng thangsinai, slim wng thangsinai bo, slim wng thangsinai bo pura. Monu, aap kaise ho? Hinwi sa. Monuram, da. Ang dada, Binoy aphuru bono khe hamjak glak slim wng thangkhai. Tabukno hamjak tongo bono ekdom pura thaskai. Hola hai wngo, wngano chadi hinwi sao. Hola hai wngnai phu, hola haino chao, hola haino chao. Yang yang pwng pwng thang mano, yang yang khachik mano, yang yang thang mano. Ekdom sa chao. Me thik ho Sampli ji. Hi, hello, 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 like khai ridi, sabo kwtal tong, right side o three dot tongo. Oro thang like khai ridi to, sabo like khai ko 10 like phano complete khai risi di. Saimaliya sabo jani tongbai. Rohan mwnai biyang thangkha, hinwi swngo. Rohan mwnai biyang jani thangkha po saimaliya ang bo. Da Produt, hello, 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 maidi chakha sakadi. Agi ni, ang nini sab khai, oh, da Produt. Bethaka Produt, Produt china ko. Right side o three dot tongo, thang like khai ridi dara, subscribe nagini khaijak, kas le kwlaiya no Bindiya hanjao. Kobor nai se hanjao. Nobor bai khe kobor nai ta. Hola hai singkhe ang tongo hinjao. Ai bai Susmi, Sumi ma hanjak nai tongkha post ni logi logi. Bai Susmi like korsini go. Okay, Monu hinjao chakha hinjao. Mayung hai khe se tong di. Bui khe bo phano twlang manglak na, mayung hai khe tong khe dara ta nung di hinjao. O tamo nung nai sa? Dara ta nung di hinjao. Tamo nung nai? Mwnai de nung nai? Kasle kwlaiya no joto. Mwnai se hindi, okay, mwnai hinwi bwsai hindi. Mwnai se hinwi ang mai chai se rinai. Mai chai se rinai mwnai, okay, okay, okay. Emne 9 like wngkha to, 10 like khai ridi hima da. Tamo bubagra Produt phaikha, phaikha, phaikha. Jasper nwng hai bo ano bwsaya. Nwng hai, nwng nai bo. Jasper nwng nai, nwng nai bo ano bwsaya. Mwnai si nungnai. Susmita mo hinwi swngpai tong phaikhe. Bai Sampli. Truck le biyang thangkha kwpal. Truck Malda sona thang. Tamo ba mora hin sai tongkha. Hello, hello, hello. Phai, phaikha. Kokborok Omrit hinjao. Da Omrit phaikha po. Tamo hinjao. Tamo hinjao da. Projit. Tamo hinjao bai. Hello Rahul, hello Rahul, hoi bai hinjao. Hello, sari, sari, sari. Truck hasing load khai tho hinjao. Truck hasing da load khaina thang na khai tamo wng tong ya sai maliya truck lai. Bindiya ni nogo tamo mui song tini four pack completely sa. Oh, four pack complete khai khika. Bai Bindiya nogo tini a serma se aming bai bangkha twlangjak kha, last o khai bo tamo mui songkha saimaliya. A bai tomato songwi sable tamo khe tongsa sumi sa tio ba. Akon thar le biyang chalwi thangkha ba, je thar no ringwi naigra di twra tong. Abole ang bo saimaliya, nwng nukya ba twra tong kwrwi. Mai chao ang hinwi sao. Oh, mai chai tongo. Engine nosto wngkha naiga, engine nosto wng tongkha naiga di hinwi sao. Oh, engine nosto wng tongkha bo. Nwng bai malai de mano hinwi sao. Bai Konika dang khamo. Konika Debbarma. Bai Konika sing sana. लेकिन मैं कल आ रहा था, सब बताओ, बताओ, मैं आपके साथ में मिलने के लिए। Nini truck sao bai, aboni truck sabo bai sus, bai Sampli ni truck ma hai bung ba hai bo thang bai su. Kos koro su phapat sai maya. Konika hor kaham hinwi sao. Damri hor kaham hinwi tongkha. Sabo sabo tamo toko Coca-Cola nungnai hinma se na. Sabo sabo Coca-Cola nungnai hinma se. Nungnai chwng jotono nungnai. Konika Reels dangerous. Like done bai. Okay, Mona nwng phai si 10 like complete wng sina. Oh, 11 like complete. Mona mai de chakha sakhe de mwnai. Wah, mai de chakha. Nono tini muitu khai tong mani ang. Like rikha dong mwnai. Okay, thank you bai Susmi. Tamo mui bai mai chakha sakhe de. Ha ha, jom bono khani di hinsa ho. Nwng lai khe na to tini nini Coca-Cola. Ai dam re nini a four pack tang five pack wng phuru kai Coca-Cola bai talong nwng sidi to. Nini number de mano hinsa ho. Nwng bai Konika yedi ba sagra di nwng sabo bo Konika. Hello Debraj, hello, like khai rikha di, right side o tongo ro thang like khai rikha to please. Like rikha bai. Okay, thank you, thank you. Bo kok sama lengjak khuna hinsa ho. Sabo lengjaknai jotono no hor kaham. Bindiya tamo mu, tamo mwnwi. Bujaga nwng chao. Tabuk no mai chai phaio bai nwng le. Oh, nwng tini datin mai chakla jak mona tamo songkha ang. Ang bo mai chakha to mona. Kok khaklu bai ang songo tai khe dal songo. Mai chai phaikha ang. Ang do tini mai chao. Maya hinsa. Tamno maya hinsa khe jasper. Ai bai Bindiya. Oh, nwng tini naisomwi tong de ko. Para phaino abole saimiya. Tara phaino saimiya naisom tong to, bai Bindiya bujikha na le tam sa nai tong. Ang tamo sai tong bujikha, ang lengta si logojak hinsa. Ma sabo lengta rok logojak hinsa sai tongkha. Bo khai khangrai bokhorok bai mai chapu. Khangrai bokhorok bai. O khangrai bokhorok se saba. Khangrai ni bo bokhorok si tongla, khangrai ni mokol ba o aro sibla majar haio. Bindiya sal kaham game over. Bai Bindiya din naisom tong di nwng bo phaino. Phaikai nini bike ukhuluga, phaikai nini bike ukhululiya. Ang tai saimaliya bole. Nwng phaina de hinsa, boro phainani? Phaiya hinsa. Mona tamo bai mai chakha sakha ba, naithok di mai da chakha hinwi phaidi, bai Sampli phaikha. Phaiya hinwi sakha. Nini naithok tini mai chaya o ikom bai ang dibor mai chaliya bwla hinkhe okhoyo hinkhe chakha ta tok bahan sibai hinkhe tai muya bai kakamu awon duru nwngle o ang iko sakha bwle mona abo bai. Khaklu bai a hwnkhe tei dal songo do mona ang nono kaisa kok sana do. Ko mangsu bai kakamuk chamaya phu ek logi. Tumor rok wng phu ta. Abo ang bo saimaya do sure khe to watwi khe hwnjago ta. Khe nono sakha ta ang tabuk. Nwng chao hwnkhe ba. Five pack ni bagwi ready wngjak. Wa, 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 da. Omriti ni mokol si kiyok lak nai tong do. Joto friends mai da chabai kha. Mai chabai kha. Nwng tamo bai mai chakha bai Sampli. Ha, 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 sa mwnwi sukha boss. Sampli tamo mui sukha. Tokhi korok bai chao. Nini para le boro anso bai Konika nwng namo ang saimani asal le tamo Bindiya anso on tongo ang anso. Ai bai Bindiya nwng tini naichomwi da tong sadi swkang. Na naichom. Nwng naichom naikhe ang tabukno ringkhorwi rinai. Nwng tei sinino naidi. Sabo kwtal tong like khairi di, right side o three dot tongo, joto saka o kona oro thang like khairi do. Tini gutok mui bai chakha. O tamo gutok muya gutok de. Truck gari le biyang thangkhe truck no khatang tongkha. Hinsa. Ihi hinsa tanga ihi saka. Jaspa tamo saka tok khikrok bai chawani pai ihi hine. Phaidi phaidi do tin. Phat phaina amle saimaya do. Ang swng nai gana address sadi ang phaio no leng ang phaio leng ta. Tumo Konika hinwi bwrwini mung le rijak nwng chu chwla chwngna ta tamo bwma kok sai tongo mo. Okay, bo phaikhe ang sai rwmano. Jasper, ano bo support khai khlai di, hinso. Truck hinso support khlai di, engine nosto wngjak truck. O hai da, hai da, hai da, o acha, hani bagwi se na. Mutton, tamo mutton and apple juice ke saath. Today I am very happy. Five pack complete. Hur kuthu wng nwng le mairo chaya hude nwng le hor kuthu wng nwng. Mai chaha, mai chaha, nwng mai di chala ha. Mai di chala ho dahi ang sana siniya Konika bai Susmita ni kok se. Haida? O bai Lisa nwng le bai Susmita bai solaio kisa. Ha kubui da? Bai Susmita bai solai hai da ang Kokborok Omrit Martini nwng FB khuluk liya de Bindiya hinso phaidi toti naina muchungwi tongkha hinso. Bo phaiglak na. Khela tongma bo phaiglak mano wngwi mano. Nini face phunuk di hinsa oi sabun ho. Kwpal. Asar pathala ta sadi kintu uri sari rijaknai tabuk saijak. Ang siniya phiya nono. Sampli hambai hinso. FB o nwng bai friend tong bwla hinso. Bai Bindiya bai friend tong phu. Bai Bindiya ni boyfriend jeba hello sab kwtal tong right side o three dot tongo do jotoni saka o jotoni saka o kuna o three dot tongo oro thang like khairi khe do sabo tong please kwtal tong khe tai kwtal khe subscribe rok khairi de phaio thangkha ang lai. Phai thangkha ang live o hinso. Phaio thangkha ang live o. Biyang live o thanane. Kokborok Omrit. Nono. Kokborok Omrit nono bo hambai hinsa. Rwkha hinsa tiro. Okay, bai nwng tamo ani comment pori sa. Poriya sa. Oi, Mona, ang nini comment poriya. Oi, nangla all o rwjak ya mang tamo top message o mang abo wngwi thang hwno all message o rwkhai. Ang nini comment poriya. Mona, ang nini comment poriya hai de. Ang porikha le, iko bai, iko ang dibor mai chaliya bwla hinmani omoni pore tai comment sokbai o Mona ndo. Ang nono sai diba kakamu bai, tok bahano ek logi ta chadi phu, tumor rok wng phu manai, Jasper like hinso. Manai aboni pore comment phaiya kwa narwkha, 3 month ni pore tini kisa wak khai sinai ang hinso. Chu wak, chugui thangkhai wak wak khai kwpadi. Nono bo chwla chamri kanai, God se saimano, God se saimano. O hai de, nwng aboni bagwi chinta khaina nangya bwle. Nini video live nukya kho ang le waisa phano. O, okay, naidi tini. Ihi, jok kariya. Ihi pariya, jok. Ang live Konika thaisingo, ang live Konika thaisingo. O, live phaikha si sauna. Chadi hinso. Khachuk Tiprasa, ai Khachuk Tiprasa, hello, hello, Khachuk Tiprasa. Like khai ridi, nwng ani channel o kwtal wngkhana, ai obo wngkhana. Tin tabuk se phaidrop wngkhana, miya to phaijakno. Hwnkhe like khai ridi, please. Oh my God, bai bwrwi kaham, good morning. So, people, people like khai ridi mwnai to. Nwng tam lerkha se tini aswk mwnai, like khai ridi, right side o three dot tongo to. Joto ni kuna o three dot tongo naidi. O jaga thang like khai ridi to mwnai. Mai di chakha sagari. Ha ha, hinso. Ang saimaya bwla bai tai chaliya kirikha hin sajak. Kirikha hin sajak amo se ang. Amo se nwng ani comment se poriya. O hai da? O tang kirikha hin sama ba ani ang tamo sokpaiya sa hwnkha. Nwng samni gana comment khai? Anaros nukya nahala. Hai, tangwi nukya sa hwnkhe. Ang bebak nai tongmala swnam nukya ang kwlai kha sa. Suang nang khana ang mobile o. Saimaliya tangwi je nukya ang kwa. Emni ang jotoni comment no pori tongo do. Tangwi nukya ang kha sa. I wahan rok bai khe abo chamaya phu hinwi sata. Ang bagwi chaya ang bo nini khorang khwnai ang lengnai khe oma tangwi lengnai se kwpal ta lengkhuti hinkhe sal live nainai se. Abo ba photo se video nai muchungmani se o video naidi channel o tong ble. Unlimited kok sama bagwi cho. Unlimited kok sama bagwi da Bindiya mora da naki mori mora o na mori o na. Abo bai khaio ta wanadi buphang sinadi. Buphang sinadi, tam buphang? Buphang, tamo buphang nanai? Ang khe tabuk se nini live o phaio. Haio, okay, tamo mai mai jaka sagadi khachuk Tiprasa like de khe like khe khe di tamo mai jaka sagadi khana se hwn khe kana se hwn khe nwng chao. Kana ye, nuk ye. 14 like wngkha bai. Okay, thank you. Tamo mai mai jaka sagadi. Pepsi se jena nang Pepsi tamo mai mai jaka sagadi. Abono nukya ta, i Elisa petuwa anchai ko da Amarjit phaikhe like khe ridi da Amarjit. Bua, da Amarjit mar khe phaikhe petuwa, petuwa wngjak bohok kotorma. Mai rok chakha de bai, e mai chakha nangkhe mai de chakha sakha Pepsi, Pepsi Kumar wngsi pharwi se nana. Aphuru ani saka hinkhe bai Bindiya, ani tola o hinkhe bai abose nukya nangla ang tabuk check khainai sukha kwchwng kwrwi. Kwchwng kwrwi jala. Live se naina muchungo ang le hinwi sa. Okay, phunuknai 5K kakai phunuknai to. Oi Monalisa kaham da tong se. Oi hola doti mai chakadi nobar phai tongo hinwi sa. Oi hola dati mai chakadi nobar phai tongo hinwi sa. Nobar phai phano wanaya ang nok bisingo se hap tongo. Gwnang ya. Oi jano khwna ang phai tongo si. Nagarani bai Bindiya biyang thangkhe nini jano phaikhe. Five pack plus I want total 10 pack. Damri tini kobor sajak. Mokol sini uklak khe taisa khe. Monalisa khatang kha nono. Khatang lai tong lai gra di norok. Samno samo khatang samno samo tamo lai sai malai liya ang. Khatang lai gra di to. Monalisa no khai khatang tongkha po. Tai samno sam khatang bai. Norok simi da khatang lai, chwngno khatang ya de tamo. Nwng si ani jano. O bai Bindiya biyang thangkhe, iko nini jano phaikhe. Ha ha, phaikhe, kaham no da Amarjit nwng khe. Da Amarjit kaham no pho mona. Sagari di. Bai, nini mung sadi ba anso. Miyani simi pogwi thangkha hwnwi swngmani si sali. O Pepsi Kumar mama sama da ani sa hwnwi. Ani sa. Hamya anso. Hamjak lai de anso. Hasa hamjak lai de. Hai hasa hamjak lai de. Sabai sabai hamjaknai hasa hamjak lai de. Kailabari ma thangwi paio. Kiting kiting hai hai hinsi kiting kiting hai hai. 5K kaya khe phunukya ta mo anso. Phunukha waisa phuru phunukha do nwng nai nai di ani live o thangwi nai nai di waisa phunukjak. Tei 5K kakhai phunuk sinai hin tongo do. Mung kwrwi bini mung hinsa mung kwrwi siyan mung. Mung kwrwi mung kwrwi. Phaikha de bo hinsa phaiya kumle. Pa phaiglak na. Ang phaikhe sai rijimani tini le to tongadi. Bini mung Lisa. Bini mung Lisa Rangkhol. 100 ri tongo hinso. 100 ri tongpho. Anisa, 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 ka spelling, spelling saka bebakno. Mo se mo hai se ani bumung to. Ani bihik tong bo, tong le ang thangkha ansa. Nini bihik iko bai Bindiya, tok khiti nwng sele liya de. Mayo ano sabo tok khiti rwi sai tong bai khe sele nai rok hwnwi. Tang ang sele nai sa. Ang tangwi sele nai. Borok bai kok sana bagwi se phaio, bai khe selenai se, selai khe bai khe wngnai. Sabo kwtal tong subscribe khainai di, kwtal hwnkhe like khai, hwnkhe right side o three dot tongo, jotoni saka o nainai di. Jotoni saka o kuna o three dot tongo, oro thangwi like khai ridi do. Anisa bai ni mung, Anisa, Anisa hinwi bwkha supna di Pepsi. Bwkha o khachi ton di ani bumung hinda. Sabo bai hamjaknai bai Bintiya. Bai Bintiya Monju Kumar bai hamjago. Dati, ang tabuk chwla bai malainani jao. Iko Monju Kumar oro bwle malai lai khe dati. Ta thang khudi, aho ta thang bai khudi. Norok kwrwi khe ang sabo bai kok sanai ta, buthai khe se saichung saichung kok ma sai tongnai bwla. Abagwi no khar kha hinso. Sabo khar. Live o naina muchung sukha ang le. Okay, phunuknai ble. 5K kakhai phunuknai tei bisi ya do. Share rok khailai di, subscribe rok khailai di, ni sadi ta kisa nini dol rok no, hwnkhe se doti doti 5K kakhai phunuknai suniya. Ni chwla naithok bai ang lana so. Oi, mai da chakha, hello da Sahin, mai chakha ang, nwng mai da chakha, like da khaikha, like khaikha da Sahin. Like khai hwnkhe like khai entry khai bidi Bintiya. Bujakna kok simi sao tini ja. Hey, da Kokborok tini five pack complete khai paijak bujaknai norok. Da Kokborok bai. Pepsi khe sabo sa jo. Nwng no ta peplo. Sabo tong like khai di, right side o three dot tongo jotoni saka o kuna o. Khe sabo kwtal subscribe khai di, duniya ni chwla naithok bai hinjak, wah, kha thang sinai. Bindiya nini channel mung tamo? Uff. Mono ta bini channel ba, oi Bindiya Tiprajwk vlog hwnwi nai di, o Bindiya, omono bini channel. Pepulo ang nono Pepsi hwnwi si nuknai, ang bo Pepsi hwnwi. Pepulo papla kwrwi, Pepulo papla. Tamo gan rok rwchap paikha se do. Nini omthai kuthuk kuthuk bo tai kormotini khajao modu tilo tongpho. Ba, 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 ba. Singer phaikhe chini kumui, oi kumui like khe de. Kola naigena nwng phaiphuru 16 like siko. Nwng phaikhe tabuk 17 wngna nango. Jekhe phano phapat pua ani mwkhang, ani mung da kwtal pharwi rikha. Pepsi hinwi Pepsi Kumar hinwi. Like, subscribe khaijak. Okay, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Naidi 17. Okay, wngkha, nukha. Kumui nwng bahai khe sinjo hai khe aming no sung paya oi. Aming no khai bwle. Rwgwi maya bai Bindiya nukha bai sosai tong hwno. Bai Bindiya tamo nini vlog khaimani doti off khai khasa o live khaimani da doti no off khai khe tangwi jani ang mai jai tongwi sani se. Bindiya sachwng sachwng simi sika muksa wano kisa rwya. Hing khwna thokya diba buile satung jora bwswk kam nang Pepsi ah he ala he ala ani mung da Pepsi ni mung no Pepsi mona bono tini hing Pepsi hindi Pepsi Kumar hindi Pepsi Kumar ki Pepsi Kumar hin phari rwkha MB paikha ani aboni bagwi tangwi MB paisla ang khe nwng tini no nukla bwla sa bai. Ang Pepsi ya bwle, ang borok si Pepsi rok ta ring di, ulo khe ano bui chawi painai si, je nono cha se chai pai si to. Pepsi no chai pai si to, tabuk satung jora haino ice cream thwk lai ang tongo. Chai pai si to nono Pepsi swnamwi. Ses nwng khai Pepsi, Pepsi wng thang ai gana. Pepsi sabo nang dud malai. Oma, nini bai mayung kwthwi hai khai thampui bereng jagwi thwi tongo hinkhai ba. Hinkhai nwng khai sinjo hai khe tong tong. Tangwi nwng aming masa rwgwi maya sa, aming masa no sudu no. Ulta nwng a mayung kwthwi hai hinwi sai tongo, abono no ulta abo khai tongwi o. Sojak tongwi hai da, nini mwkhang kaham khe phunu de. Saboni nukya teibo chawi paikha hinkhe ang, chawi paikha hinkhe ang ulo bahai khe nini live rok nainai sa. Chawi pai phano taisa twi dai rinai o Pepsi o do, hinkhe aphuru khai taisa phai manai ta. Recycle khainai ta nono. Oi Lisa ni para borosa hinso. Mandai o ni para borosa Bindiya nwng live de tong hinso. Bo live pai thangkha. Mora like dan sis. Hello bajina. Bai Jina, tamo khai tong nwng? Mai de chakha, hambai do like khairima bagwi. Oi bai, hello Ariel, Ariel like khairigani mwnai. Tamo khe tongsa bai hinjak. Ang eko haino live rok khai tongo do, like khairigani right side side ro tongo, oro thang like khe do, 20 like complete khairigani please, ang nai tongo nwng like rwkhai. Ma da BMC phai like khairwpaikha na. Sabjani like khaikha samaya, tobo 20 like complete khairigadi to. Ani bagwi hinkhe satungo important Pepsi, thanda khe bwkha santi khe jotono sao Pepsi. Pepsi no kebo chaya kwrwi, Pepsi no thik la goli goli phano aro aro. Pepsi nwng Pepsi no. Tongo Jasper. Tini tei khailiya kuna khainai, okay. Hello, 121, 19 like done. He bai Bindiya ni para khe biyango. Ayango kobo. Teliamura phaising Sanjit ma tamo bokhorok kwchang kwchang tongkha. Bai Lisa ni pic super cute. Wah, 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 wah. Ani se bai hin paikha. Ariel ben thangkha boda khaikha. Hello mwnai thansa agoi. Naikhe tei sabjani phaio saka o. Bothomani Rutra Ponti manse bosi nwng nukha lengnai tong. Bothomani Rutra Ponti mansa, Ponti mansa bosi nwng nukhe lengnai ma tamo sakha. Pua ang kirikha, huijagwi se ma tongnai khe ulo khe ano chawi pai nono tak chwng naituknai chana bagwi riphriknai. Bai live khaimani tamo man kisa sadi hinjak watch time rok mano ta. Khairikha like bai. Oh, 20 like sing ya khubla sa. Sam kwtal tong right side o three dot tongo, oro thang like khairigani do please, right side o joto ni gana o three dot tongo do, oro thang like khairigani sam kwtal tong. People ani para Teliamura wa ano bo support khlai e bai Bindiya ano thang da sahin tam jeni mwsakha waisa na dumpa chale. Hello ma'am, good evening, good evening. Ang joto no support khaio ta wana di bai. Okay, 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 from Meghalaya. Okay, welcome, welcome. Mai chaguna do. Okay, okay. Oi, ang thangkha. Thangya ko, thangya ko, thangya ko, thangya ko. Phim phati nai khe ang announce khai rinai, thangkai sai rinai. Oto khiti nono bui bai hinma ba twma chajak ya sa. To khiti. Oi bai Bindiya biyang thangkhe, biyang jen thangkhe. Mai chakha bai, mai chakha, mai chakha, nwng mai de chakha sakha de. Tamo bai tini khe thansa phaio kha da. Tamo bai tini khe thansa phai, thansa phai kha. Tei swrapsa pore phainai thangkha, kuno ya. Announce khai rinai sai tongo, tabuk no thang si nai. Kisa kutul ma nuk na hai si. Tongo ang hinsa o bai Bindiya nwng naisingwi da tong sadi, amo simi sari sidi. Tongo Bindiya, mwkhang le buni, tamo vlog daily nugo hinsa o. Mwkhang le bothon mani si totra pungti mani o mayo hai ja pura bai khe pung ang sai si mani ang le nono girlfriend se swnamnai hinsa sadi, samno girlfriend swnamnai bai Bindiya no de bini phisa jagano kungwi bai. Hai tamo atwi rok, thangkai sai rinai, kubui sai ringo. Thangkai sai rinai, emni bo thang pai khe si bo. Nwng bo thang pai khe tamo sa, tamo ma kwlai nai sa. Tongo ang hinsa naida tong sadi. Naisok manya tong hinsa, o hinsa. Nwng mai de chakha Ariel, Ariel nwng khna nana. Seleya da, nwng bai live o kok sanani. Ihi tangwi sela nai sa. Kok sana hinsi phaio, norok bai malaina bagwi se phaio ang ba. 20 like complete khai rikhe ti kwpal sabo tong. Ang tabukno nini aro check khlai tongo bai Bindiya jo. Ketai khok, hello ketai khok like khai rwgadi, ketai khok bini thangkhe right side three dot tongo. Ketai khok dori complete khai rwgadi. Dori to please 20 like complete khai. Ihi chaya kho bai, oh, tamo mai chakha sa bai, ang kai a bai khakulo tai hingke dal mungsa tongo ta. Nukha ang hinsa. Phaiya kho bai Bindiya, phaiya kho. Ang call khai rinai da sadi, naiya khe call khai rinai tabukno. Bwswk like sala nini hinsa. Bwswk like. 20 kakha, tabuk 20 kakha. Ang kubuino sai rinai. Kwma kha hinkhe ang live ni kwma khe sai rinai kubuino. Pa pura bwkha kwrwngma hai se nwng gulu. Bwkha kwrwng nwng. Sabono jani khatang phaikha tabuk le ang bo uff. Six pack wngmani borok hai samo jani khatang phaikha saisi manya na nono hwcho ano da swnamnai maio thanai khe hamjwk swnamwi talang de ano hwnmani hai wng tongkha. Bini live khai phuru khupui o sabo sabo khwnaka sadi, ang khwnaka, ang khwnakhe khupui kotor khe khupui mani. Ihi chaya kho bai ang hwnsa o mai chaya kho na. Bai Bindiya. Ang bujikha nwng last o L tongma bai sai tongkha na na, buini oborokno nugwi. Kintu phaiya ko se. Aise na re, aise na. Aito na aske. Comment khalai di, morok rok no comment khai khai selai di ba, sabai kok sana ba. Thwiya na. Mairok o be thangkha. Oma be bla bla bla. Bijing kwmai thang bai khe, o tamni saka. Bai Bindiya ni 3K wngjak channel da, hi 3K ya, 1K siko bole. Bindiya live khai phuru o 30 like khaina da sadi, okay, thani do khai ridi hwnkhe thani 30 like wngkha hwnkhe nono ang yang i 19 se like wng thango, 30 like khai ridi do, 30 like khai rikhe nono kaisa surprise nini bagwi tongo. Okay, mwnai je. Bai Bindiya phaikhe ang sawano khai rwkha bai. Okay, thank you, ketai khok tamo 20 like wngma bo bejak kwmai thangkha se. O jo. Oi do live nukjak di. Nukjak di se. O nukjaknai, nukjaknai Bindiya bwrwichwk wng tongkha kisa. Makeup khai di. Makeup khaiya no naithok. Ei thansa ha. Nwng tamo aro tongwi comment khaisa mora sa. Are nwng bwjakna muchung thansa. Tangwi bunai se kwpal. Mai rok le chakha de ba. E mai chakha, mai chakha. Ano saka, samo saka, ang hai chakha chakha hinwi sai tongo. E pepulo ani 1K si kun se sai rwdi hinwi samo sai rwna. Ang naithok. Naitukmani tu se nukya kun so. Tu se nukya kho bo ani Monalisa boro thangkha sa so. Bo, ai bo. Ang makeup khaiya, like khainai kwbangma. Okay, tabukno like khai ridi do, than 30 like khai ridi, surprise tongo nini bai kaisa. Sampari, sampari tongo nini bai kaisa surprise, sampari rinai hwnkhe nono ang obo khaikhe. Nwng jodi ano 30 like complete khai rwkhe nono sampari rinai ang kaisa, sampari bujikha nale ang bai kok sadi hinwi sai tong bwle. Mora sister thuhidi. O, ta asa tati ta baijina. Thuya ko, tambai maijak saka di. Ang tongo hinsa, ang kaijak si bwrwichwk wngkha. Ang kon maijak na khubai ang chai pai, chai pai ang phainai bai ang. Okay, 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 maijak haidi to. Are ang maijak phaidi, okay, maijak haidi. Khapang khulasa nono rimani. Kiphilwi ta rwdi ano khe, ano kho nango o song so. Nango o song khapang khulasa nono rimani. Ang le mo mali ata gan. Tai sa han sa tiro. Okay, okay, ketai khok. Wapas, to wapas. Hekha, haida, haida, haida. Tabuk tai masa phaio. Phaiya khu da sengkari, i da sengkari phaiya khu da sengkari tam tam comment khai tongo ani tini mamuni sukang. Da sengkari suang suang puphang phailiya. O bai Bindiya ni channel o surprise. Surprise da hwn. Super, super Chris da hwn. Super Chris da hwn. Tamo bo hwn mani. Khlai ri bai kha jotono o subscribe nahadi ang chum si hina rwliya. Subscribe masa nono no sok bai nwng mai de chakha hwnwi. Chakha, chakha, chakha. O bai kiting comment turuk turuk khai pori di hinsa o pori tongo, pori tongo kwtwrwk twrwk khaino. Sampari hamjakya, gulachi se hamjago. Chicken leg piece chao. O acha. Hello Sampari. Huijagwi ya tong nwng. Nini tongmung ang sai mansak bwle huijagwi tongkha na hwnwi. Mai chakha. Sampari nwng huijagwi tongya da sala. Kisa nukjakla do please. Hinkhe sai rwnai ang. Sai rwnai hinkhe huijagwi tongkhe kisa nukjak phaidi. Huijagwi tongkhe nukjak phaidi Sampari. Lol hinso. Mai chakha da, mai chakha hinkhe twi khe nungkha da bai. Ih, twi bo nungkha pura. Twi pura nungjak kwbangma. Okay, hambai Peplo. Pepsi si hindi bono, Pepsi si bini mung tini simi. 24 like wngkha. Oh, tamo Sampari ayang se thangano, sa like rwna bagwi se ano. Oh, Sampari se, obo ano 30 like khaina bagwi suti langkha na sa. 25 like wngwi tongkha, ang ba khel se khaise, oh, 25 wngkha na. Sampari thangkha na abo. Da Amarjit. Wah. Oi Bindiya, ang bai kaijaknai da kaijakya. Bai Bindiya, da omo jibai kaijak na kaijak sadi phaphat. To khiti ni number di. Uma number di ne bele. Tabuk di wana. Oi atwi ayakho bai. Hamdara eba hammanai phano hindi hambai rokle ta hinsidi ang chwla si bwrwi ya. Acha, ano Pepsi ta hindi swnamdi bai, ulo khe ang chajaknai si bui bai bui bai. Chajak phano kuno wngya, kuno wngya Pepsi no nwng. Pepsi kothokjak. Jasper tamchini kap khana hani, "Bai Bindiya bai kaijak de, ta mwnwi di, dakti sadi kaijaknani muchung tongkha nwng bai." Bai Bindiya kaijakna da kaijakya sadi bo noti Amarjit borok khar thangnai sadi. Borok khar thalainai bo sadi bo. Borok khar thalainai sadi bo doi phaphat, phaphat, phaphat. Ang le comment o se like rwnai, se comment o da like rwnai. Okay, de, de. Lamdingo, Lamdingo se thalaina po, o mayo thelaikha takhai. Chwng dotino kari manai no Lamding rok wngkha ang kirio. Ya khe muitu bulungo phano loti bai kotok sorwi thwinai se ang sa haya ko mwnai ako hwnkhe Pepsi ya khe tamo nai ba ice cream hinwi mano khe ice cream. Kaisa news channel o Amarjit mungtwi tini phuru eko bwrwini number sanwi viral wngnai amo nwng haya, nwng haya salanja. Abono ta a bwrwini number sa sanwi viral wngnai abo sidu o Amarjit wngkha. Semaliya o Amarjit wng tongkha mwkhang kolokma. Bikhumu para o, bikhumu para o kharthana po borok bikhumu para. Mora rok ani ayang current kwrwini ang thwina nai tongkha mora. Monalisa. Hwnkhe Monalisa no ta kisip simnai hai de. Ang sitra muti se nwng bahai hamjak kha. Bai khe hamjak kha po. Tamo para bikhumu para po. London sao, London sao kwbang. Oi ang ya abo, ang bo nugui wanai thangkha. Monalisa heart attack wngkha mo Monalisa. Chwng kai nono si tong mala se tong Amarjit. Nwng se manjak khana hinwi nai. Ang para o phai khe le norok bai ma malai sinai bai. Okay, nwng boro tong ba? Ice cream. Nwng boro tong? Muti, muti, burui rok besi cha manya. Besi cha manya, cha rwdi kwbang kwbang khai chai mano, hamjakgo Bindiya no. Bai Bindiya nono hamjakgo, tini horo le nobar kotor phainai, nwng bai kiriya de, kiriya, nobar phaiya tini horo. Thudi, da thudi hinjao. Methoko. Thudi da. Da biya ang nini 13 din awang cha phaiya, awang kolok kolok chana bagwi thwidi bo, thusi thusi di bo. Oi Bindiya kaijakna hwnkhe kaijak pai sidi, kisa kisa wng suka, keche keche wng suka dati hinjao. Kaijak kaijak pai sidi bo bai Bindiya ang chai mano, jasba chai mano, bwswk charwnai chardi, mon mon charidi. Ang room o tongo bai hinjao, o room o da. Room o tongo, borok room o, borok room o, room o tong ta jotono beng room. Monalisa mora hinjao, nwng maya hinjao. Ang rang hordi. Jina. Rang san tongkhe bai Jina no. Omayo. Rang si san tong si, oi bai bi kaijak di pho, jala ri tongkha. Oi bai Bindiya kaijak di pho, da Amarjit bai kwpal ang ya. Monalisa abo sok nwng hani wngkha da. O 33 kai thangkha bwle tamo nwng biyang tei kari ri khamo. Tei subscribe khe tamo khai rwliya da, like simi da khai khai phaibai si. Biyang tei sala tamo biyang tei abo mwtai hai khe ri kwlang kha chaswk. Dobon dobon khai mama thalmaliya nono la. Kaswk dini ba ang bo buino haino like ridi, like ridi hinwi sana se nanglak kha bwle. Nono se haino mayo mayo hinwi khulum khulumwi nono nai mankha bwle. Sahin ang kaijak 10 bar. 10 bar kaijak bo tala gosi sidi kaijak nana kaijak ya Bindiya nwng kaijak khe ang Monalisa bai kaijak sinai kaijak ya khe ang Monalisa seklai tonglai kha takai bwrwi chwla tok khiti no se charina nango bo hola hai wng tongkha. Char phaibai di hai sini room o ta hanjak. Khwna gadi bai, sari sari ice cream kosto mano ang kaijak khe. Hai abo nwng no. Tamo hai abo nwng no yogwi maya Amarjit bwrwi luk. hwnwi rijak, nwng no ta amo, nwng no ta tabuk khe aro manjakna kiri hai khe satiro, profile bo riya bwla bagwino, bono abo bai Bindiya yale nobar kirijak khana anjak bai mende khitop se mwnwi suka tam biyang twi tam khai kap khe abo 33 khlaina tam subscribe khe khai riya sla. Acha tam khe khai sala buni buni no phone da nahar phai na khai nini aro da tong amse kwbangma. Akash Murasing, nice, thank you, thank you. Like khai rwgadi, Bindiya ni chwrai se kaijak paikha. Nwng bo bai de kaijak na sa. Kiriya lana sa. Bai, nini kok samani rok belai khwnathokha. Thank you, thank you, Khachuk Tiprasa hambai. Mona hinso, oi Mona nono hamjagwi tongkha pwiyang. Gulu Raja hamjak tong tini imango malai di to bai hinso, oi malai di tini imango bai Bindiya. Tongkha ang nai di tabukno profile de rwmno tabukno. Okay, jothani rikha di, nwng abo da naigina, abo romjaknai da nwng. Mwrwi rokni number sanwi disturb khai romjaknai da. Hello thansa, sadi sadi khwnai tongo. Thansa bai sampari tola malai tipo khwna sadi ko. Togwi, tamo togwi thwinwi chuwak puasa mangso 1 kg tubui phaidi, chibai rok rilaina nangano. Togwi twinwi, toktwi twinwi chuwak puasa twi phen, twi phen, boro twi phen sakha de, oi tamo, bikhumu para, para rok tabukno khwnao malai hidu, chapin bikhumu para hinwi sao. Hello thansa sadi sadi khwnai tongo tipo Romesh le nokni nogo sibile. Jasper ang kaijakno hai phano ano hamjakgo Omorjit kobor. Hamjak kaisa chao ni boyfriend recharge rok khai ridi hinwi sadi ta mwnwi suka thansa. Hello thansa sadi sadi khwnai tongo sao khe toktwi, toktwi tihe nako do ridi tipi. Do naigana, naigana situ sabjin. Hello thansa sadi sadi khwnai tongo. Koi bar je nokha mwnai. Monalisa Omorjit no tamo khlainai se hwnsa. Ta Omorjit no tamo khlainai sakha tipo Monalisa. Pungkhiti khe tamo comment aswk turuk turuk sa jao. Do ridi tipi. Do naigana, ridi, naidi. Profile pic rwkha ang nainai Monalisa. O nwng da nainai khe omo. Oh, nwng ya bwla, agwi romjaknai, romjaknai ya bwla, abo se bwla se. Beng thangkha, wait, sao naigena phu. Bai, tini khe bwswk jora live khainai sa. Tini bo wngkha 11ta jora rong khaijagano to, khasu. Like done bai, okay, thank you, mwnai. Tei borok wngna sa, imango twi phaidi ta bai. Okay, twi phaino, okay, okay, okay. Ang pura hai pale holaiya khe pura twi phaino to. Bego da oi Romesh ani dadu se thansa jao. Romesh bai media namo sipo sam hello, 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 hello bai, hello, hello, mai de chakha mwnai. Mwnai Bobita mai de chakha sakha di. Nukha da Monalisa mora ano nugwi kobor da choli, choli di. Kobor ta choli di nwng aro. Piplu ni para khe poro hati sai thoko Pepsi ice cream ni para poro phu ani comment pori di Lisa. Pori ya ni comment ang nukya. Mora ni comment pori teng di ba thaisingo like done bai puri ni comment pori tong le. Nin para boro san para mandai to sam nin para ka boro sagadi. Pori ya nini comment. Je ano nukya rok nai nai bai ti profile pic rwi rwkha ang nai nai bikhe di phu. Ani para Khowai o si bai Bindiya. Boro sa hansa. Nogo hansa. O pepulu hansa. Bo lengkha phu hansa bo. Bai Bindiya ani age khe bwswk wngkha ba, bai Bindiya ni age khe bwswk wngkha ba. Abo le ang bo sai manya. Bai Bindiya sagra di phu, tamo Monalisa lengwi ya tongwi ya tamo ano naithok. Monalisa lengwi ya tongwi ya phu naithok jak khe Lisa ni bwsai khe. Ani bwsai de tong le. Nwng ani bwsai tang khai ta. Teliamura to. Khogwi talangna bagwi phaikha bo bita pura bag twi phaikha bag ani bwsai khogwi talangna bagwi. Teliamura tamo para sagadi bai jao. Ang kaijak se kwbang jao. Tamo borok sa je nogo tongo jao. Hai nini vlog o naithogo tini naimani bai nini vlog bo naithogo. Hambai to hambai nini ani vlog rok comment rok khaidi ta hwnkhe ang saisi maya norok ani vlog rok naimani. Comment rok khaidi to naikha khe gana o no hwnsa tio. Ano bai kotor hindi jotono. Bai kotor hwnkhe di bo. Bindi ya pik rwjak. Ani naisik tamo tabuk bai. Kaijaknai. Bai bindi photo rwjak naikhe di kaijaknai je kaijak tak sadi bo. Chwla le kaham. Nwng bai mili tongo boss. Nwng haino chwla kaham, bwrwi kaham. Kaijak lai sidi, ang le chajak kha kaijak sidi. Bindi ya pik rwjak ani naidi. Tamo tabuk bai kaijaknai je kaijak. Dori chagari bo kaijak mane bahai khe kaijak thalik rok bo kaima hai khe da kaijak na buphang kaima hai khe. Abo de ko chara seya da chara, jesphano chara seya diba kuwai chara rok semani omo hai khe sewi nai alada jaga o kai rikha ta omono hwno buphang chara sema hai khe bindi ya mora mai de chakha tamo mui songkha ang jao ano blur di okay. Okay, blur de. Blur, blur de, blur de, blur de, blur de. Blur, blur, blur. Tabuk ko dam je tongo de ko bai bini ano naina thangwi tongo. Kaijak ta kaijak ya. Ai, kaijak na ta kaijak ya sawon bo tabuk no to. Pura chwla kaham. Chwla kaham se kumui, chini kumui, hello kumui. Omor je ano kisa ice cream cha rwgana di to. Oi hamjak khe belai. Bwkha kosto wngo na, ang le hamjak khe hamjakna rwngya, bahai khe hamjakna wana o. Hamjakma de nwng wanai to, hamjakma hai bwkhani je, bwkha se phaio abo hamjakmani, hamjakma kuno wana o naiya, chinta khainaiya. Mora rok le tini Lisa ni live o gorom gorom khai kwlangnai do, okay, okay, gorom gorom khai kwlang di, eko bai kotor wngkha tru. Lisa ni mwnwi sukha, ai bai bindi ang chwla kwtal nai khe re ti. Bai bindi ang chwla kwtal no naithoka. Bindi ya, wak khikorok songo hwnjao. Nwng Bisramganj area ni da Kajol Debbarma hwnjao. Bisramganj area ni ya ang Mandai ni si Kajol. Kwtal da subscribe khai di. Pokto se omo je hi hi pokto se hi hi kaijakna da saka di. Pokto bai peto ang nai gra di. Nwng bo shooting video thung. Video thungdi, heroine rok bo chadi. O, hwnkhe borokno bo ha bisingo kai rio. Haikhe i ha bisingo kai rio tek jora. Chakha jina sis bahai wngjakha bai bindi ya sakha di. Nwng naithokjak bai nwng miya sabono si sita sini hwn swngkha mung. O, ang samo swngba. Milton no si swngkha na, Milton no, dol Milton no si sini hinwi. Bai blue ridi do, naiganai. Omo je bwswk naithoka. Okay. Bai bindi to naibai khena bini blue rok saina hwngrana. Tang mona no blue rigana. Da morji nono tak bwrwi rok nai tongbai to. Nwng tini le bwrwi malang sinai. Khoroksa khoroksa le malang sinai photo rwkha ba. Boroni sabo biri phaikha se. Tamo se biri manai jat samo. Sabo biri phaikha. Tamo saka saka tongo de naigwna. Pokto se omo je hihi nwng bo shooting video oge oge chakha jena. Bai nini bai blur hinkhe oma oma thwinai, thwikha ang tini no Omorjit. Naithok po chwla kaham po thwinai khe po. Dipu Debbarma naithok ble, hambai imango imango malai di ang bai do je tale gosika Lisa hai hinso. Hello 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 ani channel bo subscribe khai ridi. Tiprajwk Aisri. Okay okay thank you ani bo khai ridi do. Ai nwng ani Eko bo Kajol, nwng like de khaikha, like khai kukha, like khai do. Eko right side o three dot tongo do, jotoni guna o naidi saka o, jotoni saka o three dot tongo, oro thangwi like khai ridi. Tei nwng ani channel o kwtal hwnkhe subscribe khaikha hwnkhe ba. Ani kaisa video o comment khai ridi do, ang nono back khai rw tongo ta, hwnkhe pogya wngnai jat ta. Hai hwnkhe ang pogwi phano thangma bwla do. Monalisa tabuk si sichai phai sio lengwi tongwi mani bagwi i nono naithokjagwi. O bo buruni ba company khwaini hini se. Lisa mwnwi di, Lisa mwnwi khe ha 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 hi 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 hi. Omorjit naithogo Lisa, nwng 5G khe samaya ble a. Opro buyo Lisa no naithok jakha sakhe Monalisa. Bobita ni pora bo jaga sa Monalisa bai no Omorjit no kai sinai jo, okay, okay, tamo Monalisa hit wngjak tongkha hai se, ini naithok jakha po Lisa mora kaham. Kham pai toni di, nini aro tam lainani to, okay, okay, okay. Lisa ni para gana, Lisa bai ang friend si Jasper. Elisa no se kainai Omorjit no. Elisa no se kainai Omorjit no. Mora rok no ang no khum phunuk gana. Bwlwi no hagana. Mora ni bwlwi no harpai khe. Nokni bagwi motom hu hu kai ri rikha waisa baino. Naithokjak bai kha bo, naithokjak bai kha. Namorji no, o namorji photo se slai phano nukliya takhai. Sabo kwtal tong, subscribe khai ridi kwtal hinkhe, tei like khai ridi, right side o three dot tongo, oro thangwi like khai ridi do, right side o jotoni saka o three dot tongo, oro thangwi like, Lisa khwna mela thangya da, thansa phai, thansa bai phaidi do, bo tamo mela ba? Mwnam se hinso, Jasper Lisa bai thansa no se kainai hinso. O siniya ble ang bai hinso, o. Nala comment hiko sakani post pori jaya ble. Elisa no se kainai mona ang phaikha hinso. O da Omorjit nukliya ta, screenshot ni ang ri rohormani. Okay hinso. Siniya ble ang block khaio do Milton block. Tangka Milton blogger ta hinwi tamjani rijak. Jasper Lisa bai thansa no se kainai mwnam se Lisa khwna. Tamo mela sakha de hako. Bai bini mwnwi tongkha ani BM kwrwi si tabuk ta. BM kwrwi si tabuk si de na o. Borok nono nugwi leng tongnani mora sa Omorjit 12 jonani bupha. O nwng phaikhe hai ta thansa. Ta khaidi kwpal ang lengkha. Mwsamang, mwsamang. Ta khaidi kwpal ang lengkha mwsamang. Sabai samsung gana gana. Ai bai biniya sabai samsung gana gana nai nai gede. Sabai samsung gana gana. Nwng phaikha janu ha ha janu rok tong bini. Bai biniya nini age bwswk sadi. Omo khe tamni bai biniya na se jachai nai tongkha ice cream khe. Ehe, Bobita no se kainai thansa no. Bobita no thansa bai kai ridi. Naithok ya. Bo, bai mo ansa naithok ya. Tangwi naithok ya sa, o, hai phano sini ang. O, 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 sini. Bai bini mwnwi suka, o, tamo biyang kwmai tongwi sa nwng jetro. Ei, cha, cha, cha kulung bai. Chalung, chalung, chaklung bai chalung biyang thangbai kha. Thansa ani mwnai si kwpal, Jasper, ani live phaidi Pepsi. Pepsi no hindi bono. 55 years bo wngmai thwikha, nono muitu khai tongwi comment se khai manliya. Mona nono muitu khai tongwi imango se kwlwk tongwi hibo. Bai se hinkhe ba rang sanna bagwi khusi khaio ta. O hai se na hwnwi bai le nono rang da rohorno ba. Good evening, Sampari Bubar. Hello, da SP, like khai rwkhe di do dara. 35 like khai rwkhe di, 34 wngkha dara, nwng tak se phaina. Tabuk da hanso. Ang bai kaijak di ba, ta Bobita. Bobita kaijak di puja spar bai. O hai se enso phai di. Phaikha de. Ehe, phaiya ko. Phaiya ko, phaiya ko. Chwng kwnwi simi se saima na bo first phailang na. Join khai bai di please, return rwnai hinse return rwnai pho join khai bai di pho. Hai nijini mwnai no riya hinkhe sabono rinai buino dara, bo riya bo rang kwrwi phu. Like done 35. Okay, thank you dara, mai de chakha sakdi. Wow, 35 wngkha mona, ang nono hamjak kha, nono nanai no nanai. Yokliya takai jori bo nanai, koloi bo nanai, mayung muani siri najak ani mona nwng kha kharsidi. Lisa bai kaijak di, Jasper Lisa naithok si. Sampari bubar bai kaijak di. Da Jasper ba dara se kwbal, bo tamo kaijak tong se sabo. Rang, rang, em, tu phano like done. Dara, mai de chakha sakha di ta koto. Like done khaikha, thank you, dara. Mai de chakha sakha di, okay, okay, so. Kwtal hwnkhe like khai di, subscribe khai do, Monalisa nini channel mung tamo, bini channel kwrwi, Tamo Omorjit biyang thangkha sa boro kwlwgwi tongwi kha twio da twio twi da Omorjit kobor chai tongwi kha nini bagwi dati sati phaidi hwnwi ang kap tongo. Nwng naina muchungkha hai de. O bai Bindiya nini live ba 1 hour wngjak bwla sajak. O bai Bindiya se nai phai kho bo nai mankhe na phai di nai mankhe na phai di nwng ayang harpek o silgwi tangjak ano ayang koni babu bai. Chakha ani sao tamo mui songkha ta kotor. Ani channel kwrwi so. Na ang champion trophy rina muchung kha ang khorang khwnathok wngma bagwi. Okay, rwdi rwdi. Ao Pepsi si hindi, Peplu ta hindi, nono da mona, nono nanai ang, nangkhe thwinai. Thwikhe bai khe manai sa, mayung muani ringya di bono. Oi Sampari bubar rohorno don je, nadi nadi Sampari, ma motom simo. Bahai de man sala sap sap ani Sampari bahai manwi tong sala jip jip tangwi tong. A bai so dara bachwi le sa, bachwi le, bachwi biyang thaka, bachwi to phaiya na rwai bono. So hwnkhe ang nwng ani bagwi thwi de mansa. Tarpore khe Monalisa tamoni sanai hwnkhe do ani bagwi thwi phunuk di sanai. Tei thansa thwi thanai, thansa thwima pore khe bo alada chwla bai kaijak paisinai ta. God bless all. Tamo participants, participants. Ang kuno 9ta o live phainai, ang khwna 9ta o live phainai phung. Okay, okay. Mwnai nwng kisa rwchabwi khwna rwdi. Tamo gan rwchabwi khwna rwnai jara sakha de ako thwiya, thwi khe nono manglak je. Bo tei sijak, thwi khe mas manglak. I am gone. Bachwi khalang kha wamayo. Biyang khalang kha kwpal. Ang bachwi biyang thangkha. Biyang thangkha bo. Ang 13 tarikh o phainai hwnwi tongmani bahai khe bachwi thang pailang kha bo kwpal. Ago phaidi. Ang bo naising tongo bai Bindiya jo. Ang twma se sasinai bubita answer ni nono khe hai se bokhorok phati rinai muchungo mwkhang kwrago haino. Sorni balti bai tokna muchungo ang hai se naisling tamo naislingo borokno karon borok hamya bwkha sitra bwrwi. Hello dara like khairikhe di dara orton like khairikhe di to dara. Ma dara tini se phaisio miya bo kisa se nukjagwi thangsio miya ang walai tongphuru phaikha bwle na. PK Peplu. Hinkhe nwng ano hamjakya hinjak. Ang nogo, ang nogo nini photo phunukha mona hinjak. Nogo photo phunukha nono ani nokni borok rok chajak. Takai nahar phaijak mona kwnakai truck gari twlangwi nono phiyoya nono nalai. Kwrakai nahar se phaijak nwng mona kai ses. Nini Sampari bahai. Mwnwi manwi ang leng thangkha kwpal. Wngmaio. Ei subject gana gana. Ei subject gana gana bai Bindiya naila. Subject gana gana. Subject gana gana naigede. Joto phaidi ang kheno gorom gorom kok sanai. Wah, bapre hinwi sakha. Thansa phaikhe le nini abo, thansa phaikha le nini abo. I kubuino phaikhe, thansa nini abo phaikhe le. Thansa bwkha dwk dwk tabuk i. Thansa bwkha dwk dwk tabuk nini abo phaikhe. Nini abo phaikhe. Nini gari phai. Thansa ni Thar gari phaikhe tabuk. Tei nukbaikha norok thansa ni Thar phaijak. Black colour ni 4x4. Haidi ba haidi hinkhe mwtai thangwi kaijak lai sini. Thanglai di thansa ni Thar phaijak. Mora Bindiya. Bindiya nini aro mosola da tongba jo thansa kini. Omong dikha bo. Bai Bindiya mar khe sakale thansa phaikale nini abo hwnwi. Sabo kwtal tong subscribe khairide, like rok khairigadi, right side o three dot tongo, jotoni saka o three dot tongo, dora thang like khairigadi. Tai hinliya ko, tai hinliya, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. Bai Bindiya, sorry sangara diba. Sorry sangara. Tai hinliya, tai hinliya. Bai nwng Khowai rogo waisa suk duk da phaikhe. Phaiya ko, thangya ko, ang waisa phano mathai ko. Nwng le naithok, naisigwi tongkha nwng mokol philikya nono hwnmani rwchapmung. O, nwng le naithok. Maya. Abo ba samni gan chwng kamo. Mokol philikya hwnmani. Pogwi saka, ya khwna, aidoro bo phaidi Agartala, thwikha ta khe. Thansa papa marti hinsa. Mora rok ani battery se kwrwi kha. Okay, thudi dara. Sweet dreams tini mona no do. Okay, okay, okay. Sweet dreams, sweet dreams. Tini mona, mona number kwlai tini. Haise enter. Berai phaidi Khowai rogo waisa swk Khowai. Kuhai chari rohornai, kuhai chari rohornai, okay, okay, phaiano do, sorry thansa, sati kai kini. Sorry sanka thansa no, yang khe sorry sanjaya ni swkang no pura thangsai phaijak bo. Sorry, sorry sana se nangliya bono. Baba acting se khaio. Okay, sister, good morning to, good morning di sani hini basai. Nok, nok, nok nama? Nuk khai sadi ang renti bai. Tamo khojak kha hwnwi. Ang renti bai kok bachwi no nukhe sana. Okay, hwndo bachwi no malai khe sai rw. Dara bachwi no sadi ang live o phaidi hwnwi tamo phaiya bo. Buphuru phainai ba bai. O time rok mankhe phainai jora rok mankhe Rojong. Nini mwkhang phunuk di bai kotor. Hello Rojong, like khai di, kwtal hwnkhe subscribe khai di. Like hwnkhe jotoni saka o right side o, jotoni saka o kona o three dot tongo to, oro thang like khai di please to. Bai Jina thusinai hai de nwng. Bai blue ri la Pepsi no naikha na. Nari chwng thansa no sorry hima se bokhai. Kun phano, kun phano saya, sorry hin sama se kun phano saya chwngno ignore khaijak ses. O thansa nwng boro phaidi, phaidi. Kok Tripura hinsa. Atwi ya kho hinsa, ha ha, BM boss. Mani laikha tamo khar nwng ha, kiru de. Thansa no sorry hinwi sama se kun phano saya chwngno na gari bai bindiya. Bini bai songno je kun phano saya. Sorry sanwi paisa, ei thansa hai tisu ke hindi ba. Hwswk hinjak ma tei sorry suru sanwi ang kwswk hwno na hinkhe. Announce khai rwgwna tongari. Tongari. Announce khai rwsini ang. Ei mona nwng kaisa kok khwnana sadi. Secret thansa ni bagwi. Sai khwnanai. Khwlainai phunuk di nini mwkhang hinsa. Phunuknai ako, oh yes, hinsa. Nini bachwi tokhirai bai khalangkha, o amayo. Da tokhirai de twi khar si bono. Finally da tokhirai bai khar thangkha. Wngko ang. Khwnao bai sadi hinsa, sai rwnai thansa ni kok secret tong kaisa. Announce khai rwbai kheno tongadi bono. Bo chwng sorry sanma se kunu saya bono tabuk sai se rwbai sinai buino. Bo tabukno mwkhang kholobwi ma khalangano. Olo rwjak ya dangwi tongkho, olo rwjak bwlasa. Hwnba si tokhirai bai bahai kha kharwi thangkha, tokhirai bai mang short video khailai tei bwlai hai khini bachwi ba. Tokhirai ni khe bo video khailai tina, bo khai tokhirai khe bachwi video khailai tina. Cameraman. Sabo kwtal tong like khai ridi tei subscribe khai ridi kwtal tong khai please. Top message sok rwkha. All message sok rwkha. Ma bini jeng kwmai thangbaikha. Buai rok ano lachijagwi kunu saya wng tongo. O nono da lachijak dara. E like done sis. Okay, thank you dara. Maida saka sagari. Bai Monalisa ni para khe biyango. Monalisa ni para sagari bo Monalisa ang nungkho mojang munu. Mona, hi, hello. Maya because Lisa, hello. Sade pungkhirai ni bihik tokhirai bai kharlang kha, hai de, i kharsang po thansa tini lengjak aswk kok sai manliya Lisa. Tangwi lengkha sa tabuk live se naina muchungo. Muchungo bai kotor. O live o da screen record khai phaijak khalasa, live o post phunuk mangla khalasa. Bujiliya thansa tamo jeni kha. Thansa nono hamjago hin sao. Women's College ni dress 2010 o same no dress color hin sao. O, i omo hai swlaijak ya kuna. Dara, swlaijak ya kuna. मुझे अच्छा नींद, मुझे अच्छा नींद आ गया, सो जाता हूँ मैं और सपने में लाइव चैट खेलूंगा। आएगा ना आप मेरे सपनों में। Ha, ha, ha. Pepsi. Pepsi ani para hwnkhe Sipahijola Pargana nini le. Matlab nwng ano hamjago mora jo mora. Hello mwnai, ang nini live o phaijak. Okay, thank you da Sujit. Ani para Rangamura ST hinjak. Because Lisa nini years bwswk sagari hinjak. 20 plus baijina. Aro kaijakna phaidi hinjak. Khwna naidi video. Thapa Charan bai. Thapa Charan bai da? Thapa Charan bai video khalaikha hai da? Dara kubui da? Okay, kaijak lainai do. Ani khwai yo si bai Monalisa nwng rem rok khlai tong, nwng tamo rok khlai tong sa bai jang pori tongo bo Women's College o. Okay, bye, good night. Okay, bye, good night, sweet dreams. Tamo rok hwnso. Hello sis, hello bai Susmita, hello, hello, mai di saka saka de. Like khairikhe bai, nwng to khairnai sa nangla, mai di saka saka de. I kaijak lainai. Like then, okay, thank you bai Susmita, bai mai saka sa bai Susmita. Piplu ani para Khowai tam para, nini para Khowai tam para. Nwng tabuk bo semester bai kotor. Le nini para boro ang paikha graduation complete wngkha do ani para khai Mandai o Sogoria o ani boro sagari rojong. Thansa mwnwi sukha. Mwnwi mari. Mwnwi mari no ring tongkha. Pepsi nini age bwswk ano le bai nungkha. Sagari Pepsi Khowai. Tamo bo Gorango Tila, Gorango Tila. Ani age kwrwi jat si bai. O mai o, ang khe sai pai phabla sa nono ma sana hai tang di. Thapa Charan, o Thapa Charan short video khaini diba, short film khaini diba tara abo bai de. Boro malai kha sa. Ani Khumulwngo, o Khumulwngo se na. Khumulwngo onek naithok. Ekbar se ma thango ang. Bosor kwrwi jat si ani. Mona nini age sadi tabuk. Hayakho sadi Pepsi, Pepsi sakani doko. Pepsi, Pepsi sagra de. Pepsi chalainani dud malai, Pepsi bebak chalainai sing duri sagra de nini bwswk. Ek bosor rok da wngkha. Jani saimaliya hwnkhe ang bo sari thikai mwnwi mari. Tama mwnaino nwng hai khe face phunugwi live video khaidi hwn sakadi. Okay, people hinwi sao. Bono people. Samno people rok wng tongkha chwngno da. Ang kirio sana rok haino si ano chana muchungjagwi tonglaio, olo khe sawi rikhe ano chawi painai si norok sarek kunu ya dori phapa sarek. Ang hai kheno thansa kobor hinna muchungo ani age samale nono waisa phuru. Bua bo hai chengra khai tongkha ta nono bihik bwsai ba sam sataka. O ini sari tamo borok sansa nogo nogo thansa official mani suka. Bai Bindiya, nwng tada tongkha, o tongkha na? Phaiya kutu, phaikhe sai rwnai ang. Phaiphano mano. Ek bosor hwnsa. Hello thansa, ang tabuk Agartala phaijak, Abhoynogoro phaijak, Darani barao phaijak, khwna phaidi Lisa bai mobile gift tubujak nini, nini Lisani bagwi. Thansa nugwi da tong reply rikha di Peplo. Peplo no ang tini ni simi people hinnai. People okay, buai rok nwng da Buddho no da sini. Buai rok nwng da Buddho no da sini, da Buddho no da sini po saimali ang sini para khe so. Nini para khe Mandai o 19 sadi tamo chekhu amo Pepsi hinjak. Baijabari o Thapa Charan bai malai o bo se lachijak tini pua. Thapa Charan video nai bwle ang dara bini short film khai rw bo nai se ang. Rosa bwle oi norok jotono Thapa Charan bai thang bai sidi. Thangya, thangya. Nini joma koijon sa ani joma de tongo. Nini joma bwswk sakha malo thanglainai do. Nini thanglainai gulo khwna. Khwna thanglainai. Ready khe tongdi khwna to tin bachadi. Monalisa 91 sakha. E bujijak. Ani mobile number se last o 91. Pua, ani mung bang sukha bwle people, Pepsi Choron, ice cream. Ani teibo mung bang sukha people. People swngthai tale people. Ang kaisa kok uansugwi mwnwi ma tongo ta. Haiphano rokno saliya. Tamo tamo nwng wngkha ba nini le bai, tamo tamo mung wngkha ba nini le bai hinwi siro saijak maliya. Tamo tamo nini mung wng tongmaikha. Oh my God, hinwi so ta uanajak, oh my God hinwi kajak. Galaxy tei churi hinwi so, churi? Oh, Galaxy churi bo tong haida. 10 khan wngkha ani mung, 10 khan wngkha bo. Sadi bai tamo kokno uansugwi saya wng to. Samno sa, samno sa people da hwnkha mo people, samno sa tamo nini joma swngma ba tongo rok hinwi sadi ta. Ani joma dui jona, ani bo dui jona no. Da Sujit, ang phai tongo khwna sariko. Bridge o malai di do, bridge o malai di do, oh. Da Sujit khwna Monalisa bai malai di bo bridge o. Ore baba, ani swlai phano bangkha hai si ba le, hai si ba le. People tipol rok. Da Sujit bai malai bo khwna. Chwng hai khwna phungo thangwi malai phainai. Ore baba, ani swlai tai kaisa rwdi photo hinwi sao. Bobo, bo tai kaisa? Akon do hinwi sao. Please join me Lisa sagadi. Hai join khaibaigidi bai Jina bai sabo kwtal join khailaigradi. Boni bo live rok khai do bobo aro bo thanglai di do tamo malai di. Ta malai di olo khe pap nangnai si bai hinwi sao. Tangwi pap nangnai se malai ma bo. Pepsi Kumar. Tangwi pap nangnai. Mwnwina muchungwi tongkha. Mwnwi rwna da ha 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 khe. Jina Lakshmi phai tongo nini aro bo, bai Jina Lakshmi khe salo je khaio live bisi, horo bo khaio, haiphano salo rogo khaio. Malai khe pap nangnai ta. Aboni bagwi ta malai di hwnwi sao, tamni pap nangnai? Chini parani Nondu da, Nondu ba, Nondu hai same pura people. Nondu hai. Do mwnwi di bai se, ha ha ha, hu hu ha. Hi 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 hu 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 hu. Ani MB kwrwi kha, bwsa ani BM kwrwi kha, don sao. Okay, good night. Sweet dreams khairwma sao hai namo namo. Sweet dreams khairika. Sweet dreams, koi ready siri, sweet dreams. Oh, da Sujit, nwng sabono sol sana da, singer da Manik no so. Ei, tamo Nondu rok abo kirima sisa. Tang kirinai sa. Pepsi. Pepsi thwikha nwngkhai. Oh, dara phaikhe helicopter bai. Welcome dara, welcome. Like khaikhe dara. Bumung no Nondu Debbarma. Nondu bai, Nondu bo wngkha, Pepsi bo wngkha, People bo wngkha, ice cream bo wngkha. Pepulu bo wngkha, Empulu bo wngkha. Okay, dara, bahai sagadi. Khobor rok nini. Da thina ani khobor rok bahai sagadi. Thwiya kho bai hinso. Thwiya kho. Ang da Manik ni para ganani no hinso. Oh. Tabuk se mai chabaio. Tamo bai mai chakha dara. Tin do tin thunai ang, mwktwrwi pai ang daily no. 12ta baji khe live sok phaikha, 11ta baji khe. To he ala tamo bo salaikha, sabaikha ano ba. Do kisa phunuk da mano Nondu no. Nondu no naina hai de ihi. Doi ma thuya bai chao. Ang toktwi omelette tei dal bai soyabin. Okay. Ang bagwi no solta number sibui solkha ta. Nobar sib, o nobar sibui solkha ta. Ang tini salo no LB phaikha. Deklo, deklo. People no naibi dekho. Naidi khe naidi. Dara khai toktwi omelette mangsa o, omelette cha o. Eh, Daripon, boss nono samani mamlet hinwi, ang je mamani kha phuru mamlet hinwi sai rwo, mamlet hinwi. Ang tini salo no live phaikha. Hello guys, chwla kaham. Abo ang ya, abo ani mang se, nini mang no, nini mang no abo to. Pura sem so, toktwi chana nango, tabuk gorom gorom. Daripon nwngle gorom gorom, nwngle gorom gorom, taisa khe gorom gorom. Khai gorom gorom. Nono ma agi college first year o tong phuru ang aphuru londi si to teisa. Tam khai londi liya na hana. Ai Daripon to londi jaknai bithi kisa rwgwi de side effect khaya ja to please dara. Londi jaknai bithi rwgwi de kisa do hai tang de ano. Londi jaknai bithi nango ang. Ang ani DP si change ma khai si nai ka khai pan kum abo kai ang screenshot ni narwkjak. Hey Pepsi nwng tamo Ingres chwla sa anjo Ingres ni chwla sa Pepsi bai people kisa phunuk kisa phano khibina kwrwi huiji karidi hinda thansa toktwi jadi gorom gorom gari kaham khe chalok nang. Daripon nwng toktwi mangsa chai tong hwnkhe nwng experience wngjak ta na? Acha. Tak thansa no tagwi tong phai khe bo. Nini yapiri tangwi ani phai se. Okay, sister. Good night, sweet dreams. Okay. Gulo. Hello, Gulo. Naigra tei kaisa jinis, sweet dreams. Okay, ba sweet dreams. Sweet dreams. Experience, thansa. Experience wngjak. Okay, ba sweet dreams wngnai nwng tini. Omayo, tong tongmani ang le, tong tongmani. Omayo, tong tongmani ang le, Gulu. Sweet dreams wngnai nwng tini, thikya ang le. Ang phaikha, hello lama, like khairikhe di, right side o three dot tongo, oro thangwi like khairikhe to, please. Peplu, Peplu phaikhe, tabuk le ani mwkhang kwrwi kha, hinwi ma sini maliya nono. Right side o three dot tongo to, lama like khairikhe di, dol nini live o, hambai to, maidi saka saka di like khairikhe di. Thu, twma thinang no ba, Ripon rok. Hin tongkha o bai Lisa bo. Daripon si abo. Daripon ni channel mo ta kaisa. Monalisa Daripon si abo. Bindiya kwma kha. Bo paithago bo bini. Net pack paithago po Daripon. Ai, ani 39, 40 like khairikha. Oh, thank you, thank you. Sabjani like khairikha. Lama like khairikha na hambai. Ripon toktwi bisi chawi gorom gorom wngkhai bohok norom norom wngwi khi kuphurunai se cho. O hai de Daripon sabo baijina nono sab khai rwkha do baijina agin thanglangkha sweet dreams khai thangkha khaikha naidi hambai lama maidi saka saka ni lama bwswk lokhon nini saka di. Nini lama bwswk lokho. Phatar haste ni actress rok bai phano sweet dreams kisa o. Oh, abo khai chajago nwng. Hai se bolai na. Giyang ni rok bai sinijak rok bai khe nwng cha cha chai hada. Tini Monalisa ni number. Bwrwi kaham no. Ang no like khai rikha. Okay, thank you, thank you. Mai chaka saka lama, mai chaka, oh, tamo mui bai mai chaka saka di. Bai, kwtwi chari di to, nini 10K wngkha bai. Wngkha hwnkhe. Okay, charinai, charinai, charinai do, charinai. 10K wngkha hwnkhe. Okay, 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 mora hinso. Mona, nono tamo sai tongnai di. Tini sweet dreams, good night, sweet dreams, advance. Thuna phuru taisa sweet dreams sanai, but tabuk taisa, tabuk sweet dreams hwnkha ta jate koroya jat. Norokni bagwi hinkhe lama tongo ta. O hai ta lama tongkho, o khe phaiya nini lama o sabo ani number nang yak tisadi. Nini number tini no man, ai tini no nini number kwlaijak. Charina hwnwi saui chariya hwnkhe pap nangnai, phiya ba tabukno saui tongo. 10K kakhe charwnai, 10K kaui jodi nwng ani aro rogo phai tongkha, comment rok khai tongkhe charwnai, 10K ka phano nwng ani oro phailiya kwmai thangkha hinkhe ang nono bai khe no tubui karinai ba Pepsi do. Tok bahan tai dal alu. O acha, acha, acha. Sabo tamo sa ano biko nukya bwla, sabo nukya ta nang khe dol. Ang khe khaklu bai a chao tai khe dal songkha. Ta khaidi ayung bwrwi. Tamo ta khai tong ayung bwrwi hinjak. Haino tongo, haino tongo, nai khai khe di ta Roton Manik. Munai ni 10K wngphuru bwrwi rok buai rok bai se lama thangsa, lama twngsa hinkhe wngano. Lama twngsa himjak wngano. I haino wngnai aphuru khe baluknai belai abo to 10K kanani. Thikno saka dara nwng. Tai spi nwng thikno saka. Haino wngnai ang yak tisa phano bahai khe nuknaisa nwng ba. Bai muktwi rwi phai tongo de, tongo de. Ihi phaiya kho kisa kisa phai. Mona nwng sweet dreams bujiya kho ta na, bujiya kho ta sate sweet dreams rok. Nwng si aphuru ba kotor wngjak hinkhe nwng si kwma wano, ang ba borok kwma nasa bai. Oma ang ba borok ni kwma nasa, ang ba daily si video rinai. Norok si kwmai thanai pokjagwi ano. O hinso. O Roton Manik Jamatia hai. IPL rok nailaiya de norok, ihi naiya chwng. Hello Monalisa, nwng ang bai tamoni malaina muchungjak ba sadi hinwi sao. I am back. I am come back. Omo se tamo rok post tongo, I am come back. Hello Jasper, bahai khe tong ba nwng le dol kaham no wngno bwle i bahai tong ba i kaham no nwng le kaham no sakadi. Tok khithi hinjak mai de chakha tok khithi, tok khithi yang tok khirai bebak mai chajak emoji rohor ta yak tisa jak hinkhe no sai manai Pepsi hinjak ang khwna ang kwmaya bai okay nwng kwmaya nono charinai do. Ang sanai ko yak tisi tongkha thansa no rohor di photo di kaisa kaisa khe rohor di Monalisa ni number mankhe ish. Ba, ta number sanlai man jak nang tonglai. Ang yak tisai sukha bwle nwng se nukya hwnkhe. Ako yak tisajak emoji. Hor malai liya hwnkhe. Nwng se chwla sitra wngna, a bagwi no malaina muchungya hwnjak. Hor malai liya hwnkhe sabo bai malai liya. Dol nini, dol nini sadi phuru invite rok khaidi do phaiya. Phiya ba chwngno ta pokdi ta because tangwi hinkhe chwngle Hyderabad o si tongo do. Ang Tripura o phaiya sani, phaiya sani da nwng kaijakno, nwng buphuru phainai ba sakadi buphuru Tripura phainai. Ma khobor o tang khobor yangnai sa norok se ma phaibainai pura 1 month swkang no khobor rinai biko nukya hansao. Ang le naithok se hansao. Monalisa naithok po Monalisa ta Sujit no hino hansao. Ta Sujit no hino. Ta Sujit bai tangwi malaina muchungjak. O malai liya hinkhe nwng chwla sitra wngna bagwi malaina muchungya. O ta Sujit no da hinna. Ang khe sakno hin tongo. Eko Jasper chwla naithok po. Sabono sao ang yak tisa sukha nwng se nukya ang yak tisa phano nwng bahai khe se nukna ba hino kwpal. Ang bo nango number bindi ni bai bindi ani de okay rwnai. Hello bai Ritu ma thuya kodano like khai rikha di do bai. Right side o jotoni saka o three dot tongo oro thangwi like khai rikha do bai please. Sadi Japan porti hinjao. Tai only 2 years rok tongkhai nogo phainai hin uansuk tong ta. 2 years. Hwnkhe 2 years hwnkhe tabuk 24 na. 24, 25, 26 rok phainai. 26 o sok painai te na. Okay, naisingano. Thuya ko unsa like khe rikha di dol bai. Bai Ritu unsa dok like done. Okay, thank you. Bai ta oi mai jaga saka di nini blouse buphuru na phainai sa phaisidi nini blouse bag o se dai tonsi ang. Kala kom rijaya khudo thik le khaijaya ko blouse but ang tonwi rikha ta. Okay, thangkha do so. Sweet dreams. Sweet dreams. Ma thangya kuno. Dati rudi, rudi number rudi pho. Ai lama ang bo tabuk lama lama him tongo. Tamo nwng nukya do sa. Oi, SP hinso. Rituparna omo ba. Wanjwk se, borokno wanjwk kwbang. Wanjwk ya. Ang aswk naising maya jat si. Bai, nwng ba mutrwi phaiya kho de, mutrwi phaikhe, haiphano 11 ta jora tongnai. Do lana, 11 ta jora tongnai. Logi ridi. Phaiyano jora manya wng tongkha. Alu baji bai chao o. Ang bo supjakya kuni di. Selewi tongo. Nwng phaiphuru subui rohoi se man phaidi. Bai Ritu, ang phai tongo nini vlog o. Phai tong puk khwna gati bai sadi. Ang wansukya wngma hanjao. Tamno wansukya? Hinso, Ritu no le khogwi se na phainai. O, ang wansukya mani na, na phaina muchung tongkha. Monalisa naliya diba bai Ritu da nanai ta khai kumui Jasper kumui jiring sinai do bani bai se. Hello kumui Jasper, ice cream chari di ano. Nwng tu da kapna, tu da mwnwi, nwng tu da kapna, tu da mwnwi. Khub kaibya kub mwnwi ya ble. Number nana khe swkang ADC mark khachik phaikha ayang, ayang ni phai number na phaidi tabuk no phiya so tori khachik thang phaikha di po. Bwrwi nai tongma le samno nai to bai Ritu bwrwi juk juk bwrwi jok jok hwnwi sa wa nai se phaikha bwkha waisa baino. Hinkhe ang ADC bo se ma phaisinai. Ei Roton Manik phaikha. ADC o se ma phaisinai po. ADC o phaisidi. First phaisidi ADC o. Monani number nana khe ADC o phaidi. Lama rimi kasne wana naye himdi da. Lama siya koro wana khorang khlai de. Mistake se do abo wanjak ya bo wanjak ya. Hai phano dol bwrwi borok ba aswk le ta aswk le tong ba chwng Hyderabad ni phaiya sani no norok haino kaijagwi thang bai nai. Oi kaijak ya naising tong ano. Thang di dakti ADC hinjak bai Mona nini ya nini wak rijak da tong. Wak rijak da tong po baba. Khorang se but petini hai. Nwng but petini bai malaijak da? Thank you, SB hinso. Nwng le mwsa rwnai balai. Mwsa rwnai belai. Tongo kai iko tin mon wngkha. Tin mon wngkha bini wak. Ang phai tong rw ridi, ang phai tong Ritu. Ani le tir tini 570 taka ni nangkha first round o. Hwnkhe bwswk mankha la? Thunai samo tam thuya le mo kobor. Meng thangkha. O phaidi hinsa kaham de tong phai hinsa i kaham no tongo. Hello Monalisa, ang bai je vlogger waisa malai khai teisa malaina muchungjago vlogger o hinsa bai Ritu nono sub khai rikha. Ritu nini pi khola jatiru ano bo subscribe khai bai di. I bai Ritu comment delete khai di ang khai do subscribe hinwi direct ta sidi do. Bai nini nogo khe family member sabo sabo tong sa ano da swng na sabno swngkha peplu Pepsi bai do Roton Manik Jamatia no phunuk ai naisuka ang bono ano nukya. O mwtai ni mang se nugwi tongo. Oh nukha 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 tabuk khe nukha. Okay ruko. Lama rimi kasle wana nai himdina. Wngkha naigradi. Ani chwla bai kok sagana. Phairok. Tei mano tonwi risinai. Phunukha norok nukha na ble, nukha na ble. Congratulations 40 like wngmani. Ma, 41 wngma se 40 se khai thangkha. Ang khaijakgo hinso. Jeni hasamani comment pori tong bai kha. Pori rwna sok khai rwkha bai nini bai do Roton Manik Jamatia. Monalisa no tamoni aswk text khai bai mwnwi laisukha. Ang ba lengnai lengnai kha bla. Ritu nono nugwi thwi bai di. Nono no swng bai. O ani family member char jona tongo, char jona. Nwng ano nugwi ba chwla kaham khe nuknai ka. O kaham si chwla kaham bo. Bai Ritu kaijak twi da aswk cute wng tongkho hwnjao. Kaijak twi twi da. Tamoni mwkhang phunukya sa, mwkhang phunuk bole. Ang khaijak ya ko hwnjao. Profile pic aswk naithok mwkhango. Ba teibo naithok naikha, mwkhango ba teibo naithok nai ta congratulations 40 like. Biyangni sweet dreams nwng thuya kwrwi ba? Roton Manik mwnwi sukha. Ni chwla de hwnjao, ani chwla de, boroni ani chwla. Thank you. SP hwnjao. Wah, Roton Manik Jamatia nini tamo ko, nini coat yaktwk bara naithoka, coat yaktwk bara naithoka. Clear khe nukya kho bo photo hwnjao. Nukha bo bai noni nini kwkhwi dara mwnai bai rok twda tong, dara, dara tong. To khiti nini khorang petini no kosol wng tongkha, gan rok ta rwchapdi nwng rwchapnai. Hello, hello, saka. Sweet dreams, nwng to thoka, sweet dreams. O acha, hwnkhe nwng si kusu, nwng kusu si, yes. Pepsi Kumar. Mai de chakha, ta, chakha dan chakha mo pungwi thang. Thuya kho, nso. Thuya kho. Ma nwng da sweet dreams ba Jasper, kumui Jasper nwng da sweet dreams ba. Tei khoroksa sweet dreams tong bole, sweet dreams like simi rwo. 41 like wngkha bwlasa thasing 40 wngwi tongwi mani. Hwnkhe nini dara khe kaijak kha de, ihi kaijak ya kho. Ani dara ni kalbari bo nono khobor rwmani, ani kalbari bo khobor rwmani Pepsi Kumar. Biyang thangkha ani Ritu. Bai Ritu biyang thangkha no naituk tongkha. Sabo tong comment khaidi do jotono please jora tongnai rok. Ang tongo hwnwi sa comment khaidi, comment khaidi lama. Nwng biyangni lama hi hi hin tong. Eko ni Ritu phaikhe kumui, kumui Jasper phaikhe. Monalisa nwng ani rwchapmung khwna muchung khai phaidi khwna Agartala malai phaidi ang bai nwng bai malaina muchungo. Monalisa nwng wngkha da Sujit bai malai di khwna kisa please. Nwng tamo bai mai chakha tok khiti. SP Debbarma mwnai do Mona no kaham khe phunuk la Mona ni mwkhang khaksa se dara. Mona ni mwkhang khaksa se nala phul se kwrwi. Nini dara ni Kailabari khobor rikhe to kaham kok no hai phano a ni Kailabari rogo le bahai khe thangnai tu. Twi bisingo si wngkha no bwlasa. Ani, ani. Ani se le aya. Okay, handsome. Oi, Ritu biyang kwma. Monalisa bwrwi kaham ha. Ang le nukjak. I, Monalisa bwrwi naithok. Monalisa bai sabo kaijaknai kaijak bai di do. Norokno nai tongo ang. Bai di tusungno nai tongpho. Norok khe thik khe tamo. Koi gese gumai sini go. O, ani no sao. Abo bo buini saya bai. Mona no tamo aswk number san bai khe naina muchung kha ta jao. Nin tamo ha, ni sala, ni sala risi twiya de hinjak. Ani chwla da risi twinai, sabo bai risi twinai sa, sabo bai si risi twinai ano. Hai se, ang le kaijak ya, Monalisa nini para khai boro ba, nini Mumbai da man, Mumbai da mano. Ang le nono nukya khe langma se chona naio, ang le nono nukya khe langma se chona naio. O, acha. Khe nwng ang live bo bai khe phainai se kumui. Ang kaijakna rok muchung ya dol, ang le tangwi sa lama, lama paikha hai da. Ang kaijak, ang kaijaknani bai Monalisa bai, kaijak di, da Sujit, mani da Sujit, ang phaiya nwng khwna nwng bai malainani, da Sujit no saka, bo bai no, hinwi sao. Mona do, nini pic kaham khe phunuk la, Mona no sadi profile change khai di hinwi, hinkhe ang phunugwi rinai do, omo nukya mwkhang khaksa si. Hello friend, hello, hello, Biswajit friend, like, like khai gadi do. Ei sabo like khai ko like khai di, right side three ro tongo, ro thang like khai di. Ani Ritu no se munai, nini Ritu no de, nadi, nadi. Pepsi nwng ang bai kaijaknai hai ta. Pepsi mang chai tonglai di norok. Ano swba nabainai sabai gra di. Bini lama odek chokha ani para sadi ba baili. Aini para sab swngwi tong ba mona. Buko sab swng. Monani para sab swng sadi ang sairung ano hambai Monalisa anjak. Da Sujit no o Monalisa ni para ko oro no. Chiriyakhana gana o, Sipaijala gana o, Sipaijala o. Sinwi rwkha friend, okay, thank you. Doma kaijaknai ta. Gosilaha, gosilaha Monalisa gosilaha. Ihi, lama le paya agi. Lama le paya tangwi hinkhe jora phaikha kaijaknai ta jotoni bagwi no kwpalo bwrwi swi rohorjak tongbola. Jora phaikhe kaijak, jotoni bwrwi swi rohorjak tongo do, kintu ba malaya ko hai ta, malainai ta. Bai Monalisa nwng ang bai buphuru kaijaknai, bai bo hwno, buphuru kaijaknai bo hino. Mona aroni do, mona aroni no. Sipaijala park ganani. Chiriyakhana ganani. Nini bwrwi tu ringdi, ringdi ta nini bwrwi no nwng se ringdi. Kumui. Khwna kaijaknai Pepsi. Khwna kaijak lainai Pepsi chao. Comment khaina lero norok jodi phepat comment khaidi selo ang. Online twi da kaijak lainai bai. Bai bo hwno kaijakna bo hwno tamo abo suwa. Pepsi, dol thik kok saka nwng hwnso. Jotoni bagwi no swnamwi rohorjak do, kemni bagwi kwrwi wngya, kintu malaya ko hai se do. Jora phaikhe haino malaio abo. Chinta khaina nangya tei rokno. Abo lengnai ang tongkha gana kwrwini. Abo lengnai tongkha bo gana kwrwini. O nwng lengna se nai tongkha hai da. Ringgra di kumui bai no. Hai bai hinkhe kaijak maya hai da. Ihi bai rok bai kunu kaijak bai hai da. Bumung phat di ta lobwi kaisa Monalisa no. Ani mwkhang phunuk di phu bai Lisa mwkhang khaksa phano. Okay. Oi Mona no samnai muchung ko yak tisa di. Aboni logi no ang tabuk bwrwi hamjaknai do. Aboni bagwi no ang tabuk bwrwi hamjakya dol. Oh, acha, acha, acha. Ang le laiphang kwbak si thwisinai moye moye. Ang khe kaijaknai na. Agwi Monani oro se kwmai tongwi, ai khopjagwi tongwi. Ang khe kaijaknai na bai, bai no. Kaijak de ko, online twi no Monalisa nwng single life da na, kaijakjak da nini chwla da tong sadi. Monalisa single no. Monalisa kaijakya ko, single no ko. Sabo omo bai rok bai kaijakna muchungjak, Pepsi kaijakna ko. Buino ta phunukdi bai, ano simi phunukdi bai Monalisa ni. Comment mang se bwskango naithokno Mona hai phano. Chwrai khuta. Chwrai kho college o pori tong bwle bo. Agi chwraini photo tamo. Chwraini photo ta do. Kaijak laidi. Tongwi thangkha. Sujit nwng ba bura ma si bwle kaijak si wngkha na. Tabuk single phano khwnani simi khe tei single wngla. Khwna chwng kaijak sinai, i online tei kaijak pailai sini norok. Nong Kailabari ni chwngno uko borok invite rok riya phano Google Pay tei rang kisa dai rohorlaijadi. Tamo sound kom wngkha sa, oh, kisa mobile bai chal khabla do. Mama mobile tongkha ani tongani. Mute khaigena norok comment khalaidi. Fan no barsa rwgena ani mobile no. Fan no barok pungo hinwi se ang off khai rw to, off khai tono. Bo wngnai sini good night jotono nani friends rokno, khe good night norokni Kailabari ni MB dawi rohor laidi kisa, dawi rohor di bo. Naithok ang bura ta, nwng bura ta Sonjit, ai Sujit hinwi sao. Khwna chini Kailabari rang dana nangya, online twi phunugwi rwdi, ri kheno wngkha bwle mai mui rok. Chwngno rang rohordi no sound, ang se abo off khai tono, dara mute khai tono wngkha. Fan no bar kisa obo mobile tongo ne. Bai Monalisa biyango kwmakha hinjao. Cherai ni photo ya abo bai tabuk ni no abole 2 months wngkha ta photo bwjakmani abo jao. Kok da sai tong buai rok bai hinjao, saya, saya, saya. Barosa nini para borosa. Can I have your number? Joto nono sawi sawi ridi bai khwna chini Kailabari doa kok hai. Khwna Monalisa ni Kalbari ni sairina hai da hwnwi borosa hinjao. Do norokni sadi phuru ang ani Google Pay bai 1 taka swk rang send khainai. Send khailaidi. Ang bo ri rohorno 1 taka. Roton nwng kaijak si wngna, ang bai no omo hai kok sao hinjao. Biyang kwmakha mwnai tokhiti, Jasper phaikhe, Jasper ta Jasper ni mwkhang. Agoi je dara mangjak kumui si kumui. Kumui biyang thangkhe kumui. Bai Ritu ni bwsai wngthangkha bo tabuk. Bai Monalisa khwna kaijakna bagwi ready tongdi do. Ang sikla khusi bwrwi maya wng tong. Tu, oro bo bwrwi maya chwla maya mang sibla sa mela choli tongo mela. Tele. Oi borok sa bana Lisa anjo. Hei nogo subject wngkha nogo ni sachuka. Nogo ta tei borok wngnai sa ang ba. Fan nobar cha rwgana. Ani mobile no sound da khna naidi norok fan nobar. Bwrwi rok ano hamjago hinwi sabo se ang hamjakna bwkha phaiya dol. O tangwi sa bwkha baithang ani nini nana sindhu muchung. Bai Monalisa biyang kwma kai Monalisa sakar bai sinal Monalisa amjao. Twma kok sai tongma kwlai ei tongo morasa kwmaya Pepsi chang. Fan off khai di dol chao. Mobile tongo hinwi se fan gana twlango ang. Roton chini parani wansa bwrwi bai kaijakna da sadi contact khai riwano nono ang. Hwnkhe tangwi kwmai tong sa hinsa o wansano ang naiya hinsa nwng sinal da hinsa. Kwmana da muchung sadi live ni sam live ni kwmana da muchung sadi tamo wngwi sinal rok hin tong kha sido. Tamo se sai tong twi nwngwi tongo hinsa. Tamo sai tong ba sam nwng. Kwmana da muchung sadi. Ani live ni kwmana da muchung sadi da suji wanjak bwrwi naithok da tong. Number rwla hinsa omo hai kok rok ta sadi. Tamo jeni sai tongo bai Monalisa khwnani simi ani bihik do i nini bihik no acha hinsa. Sam nwng kwmana da muchung sadi ani live ni. Amswk simi sadi. Nakhai live o tongna da muchung bui bai baksa sadi. Dol tangwi hinkhe ang agi masa bwrwino mar khaino bwkha ri hamjak kha, but ang o bwrwino manliya. O haini bagwi sina bwkha bai khe ta. No interest. Thangdi hinkhe, thangdi, thangdi, thangdi. Okay. Nini bai Ritu biyang thangka, thangka na thunani ringa di hinsa bo thuna thangka na gina. Do bai kisa saklai ri bai gadi khwnani simi, simi bai Monalisa ani bihik hwnwi, e Monalisa bai Kailabari bo khwna Pepuluni. Oi bai hinsa opposite. Ei sadi sadi hello sadi. Aboni bagwi ang hamjakya. Kirikha hamjakma si bwkha phailiya ani. Atwi wngwi thango abo. Waisa bwkha bai khe atwi wngwi thango do. Lama. Hai wngwi thango lama. Mona, bung mwnai ni sai okora da. Mona nwng mwnai ni sai okora da. Mona ani sai kusu. Ani sai kusu. Sabono bini saya SP. Sido bo bini saya SP. Mona nwng mwnai ni sai okora da. Chwng bo mwnai ni sai saka sai manliya. Pepsi ni ambo ba. Pepsi ba borok na ta. 20 rok wngna Pepsi ni bo. Tamo khai tong sa bai haino tongo. Hwnkhe tamo khai tong sa. Atwi no wngnai thago, thango. Wngwi thango, ang khe toktwi si wngwi thangna hwnwi tongma bwlasa. 21 Mona hinsa. Ani bai Monalisa, nini khe age bwswk ba? Ani bai Monalisa, norokni age bwswk wngbai kha sabaila. Nwng kwnwi, nwng kwnwi bwrwi line khai kai ba yakarjak kha ta. Rogwi tongo bai. O, Abhijit nwng bono ning kha kwtal da hwnkhe subscribe khai rwdi. Hwnkhe like bo khai rwgadi, right side o jotoni saka o kuna o three dot tongo do, oro thangwi like khai rwgadi do. Roton Manik ani age 91 hinwi saka. Bai Monalisa comment khlai di, comment khlai tong bole. Monalisa ang khai borok ni bwkha no swbaiya, kok rikhai kok narwgo, Lisa bo saimano ano bomo hai borok ang. Da Sujit biyang thangkha, papore nwng ba bwrwichwk si wngkha na bole Mona bajak. Nini 91 hinkhe ani khe ek. Total 92, 92 wnglaikha ta norok saboni age ani da, nini age wngwi tonglai. Ang Monalisa ni bini kwgwi se bai. O hai da Monalisa ni bini kwgwi da. Hinkhe ani da Sujit mar wngkha ani da Sujit nini age tabuk 41 da ani. O do phai mankhe phaiano da Sujit to ani. Ani 23 plus hinwi sao, o, hwnkhe nono dara se kwlai sio ang lama. Nono dara se kwlai sio. Ano kumui ring sidi hinkhe khwnani hinkhe. Hello, hello, hi, hello, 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 like kar do, like kar do, please. Mwtwrwi phaikhe to 11ta bajikha ang thwisinai, live off khaisinai mororok. Mwtwrwi phaila ho. Mwtwrwi phaila ho. Nini khe bwswk wngkha la dol age? Ani de 20 plus si khuble, 22 kati kati, 21 kati kati wngwi tongkha le. Wngkha tai koyek din hwnkhe 22 kaisinai ani, abo 21 mase 22 mang hinwi sajak. 21 kana nai tongkha ani. Ihi ma thwiya kho ba hinwi. Ani khai 33 age si kho hinwi. O, han sati kha bo. 13 tarikh khai 21 kaisinai to dol. 21 kaisinai. 33 hinkhe pura wngjakya pa, hinwi sati. Okay, da Sujit, hinwi sati kha bo. Hello, bai Monalisa. Hello, bai Monalisa, nono ringwi tongkha. Mwtwrwi phaimani kok kok saimale. Tini subscribe rok khainai kwrwi ano aswk. O bai do SP ni DP phunuk la. Akon bai thwi si ti, thuna muchung tongkha ang, ekdom mwtwrwi hai tongkha. Ang le nini live o daily no phaio nono logi rina bagwi, ang bo sele hwnkhe ba norok bai no kok rok sai tongkha ta live o phai, daily no phaidi to. Lama ang bo haino sele hwnwi daily norok bai kok sai kha aram se nangliya tabuk khe addict wng thangkha. Phaidi to ani live o kok salainai. Sadi Pepsi hinwi sao, ta phunuk di bai hinwi sa o, oko hamjak thana kirijak ta phunuk di hinwi sadi o Pepsi. Abo phai do, eko khwna hwnkhe Sunday bwla khwna khe ang live o phaiglak do. Dol Monday ni simi Saturday jora phai ta 9ta o, horni 9ta o. Belai se kirio hinwi sao. Monalisa nono kharthana kirijak phu. Ang mwtwrwi phaisukha do. Good night bai. Good night, good night, jotono good night do. Hor kaham, mwtwrwi phaikha ang. Monday o phaiwi 12ta jora kok salaini norok bai aphuru khai. Mobile rok charge kwbang kwbang kwrwi phailaidi aphuru khai do. Khwna hinkhe to malai glak ang bai. Vlog rok naidi khwna khai. Ihi khwna nwng phaiya na bai. Ihi khwna phaiglak, khwna bai sampili ni tongo. Monday o malai sinai Monalisa. Tata bye bye. Sweet dreams. Good night. Ta thuti kho je thuka thuka hor kaham mororok. Malai ni Monday o khwna salsa ano miss khailaidi norok. Muitu khailai do kisa. Hor kaham jotono, hor kaham jotono, hor kaham jotono do Pepsi Kumar jotono hor kaham. Tara bye bye. Hai, ang bai Monalisa bai ma kaijak glak si. Ma Monday o kainai no, no thubai sidi. Ang mwtwrwi phaisukha ekdom kok kok pasalai ani. Tabuk kaham khe saya hwnkhe, ma kaijaknai Monday o kairino peplo. Monalisa tini dati no twi sidi khwna, dati phaina khai, dati no twi mana, wait, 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 hor kaham wngkha, okay, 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 ihi khwna se kaijak, okay, kaijak di, kaijak di, sadi phuru invite to norok jotoni no, okay, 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 good night, mwnai nono bo, hor kaham mokol mukul nukliya, mwktwi phaimani do, tonkha, tonkha morok. Good night, sweet dreams, malainai Monday o, tata, bye bye.